Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Sanga o matai maunga o mai e lo ofeso swani. O lo ofeso swani mai le li ilea o le na whaia le langi a toa male lalo langi. Lo mātou ta mai o le langi. E pa ia lo swafa. Le nei lava tai au fau, tai au sing singi mana tai au manino. Wa mātou alosu se i mua o na mātou pese i ovi inga. Tau lo siri ese ma mātou alanga ina lo manu malo. Wa o lea fo i wa mātou maua, le ola ma le malosi, ma le asa fau mai ia te oe. Mātou fale ai ma le loto fia i o lo toare nei lava tai au. Ia ma mātou wifo i uluma, mātou whaape atu, ele lei oe lo mātou atua. E pa ia lava oe le atua au. O le atua siri ese, o le atua matautia, o le atua mamalu, o le atua mamana, o le atua e pule au au, i mea o malava, e le ai lava ma se, e tusa ma oe, e tō te tuli vai matau lau whaiva oma, o oe lava, o le atua manu malo, o le atua e soifua ma le vavau e o le whavavau, e tu mau o lo walofa, e le liu o lo whaamaoni ma lo wanga le lei, e o le ngataanga o mea o malava, o le atua e malia i mana o i mele lei umalawa, o le atua la e le vi inga o malo o le atua o e pulpulu le matango fie. Ta maa whaftai tele lau mea lofa, o le ola fau o mātou maua le nei tae hao, whaftai lo walofa ua, momori fo i matai tai mai, le fōlau ngā le tino le nei tae hao sengi o le leo o malei fo mai tapa au maa inga wala whai fo i whangunga le lei o au auna, ia mātou fo i ua whiala ma le fia le nei tae hao, o le mātou pese whaftai lea i ante oe lau pule lea ta maa, whaftai wei whapopo, le asa whaudo lato sui fua mo le mātou nei ola, mātou au diere nei asa whareile wa fitu i asa okuso, mātou wholaunga o le nei tau sanga, sawaringa o le nei vai aso mai lona amatanga, o le neu mātou tini tau do, le asa monmuri a onga nei whanau o le nei vai aso, le asa monmuri fo e ngaruenga i lato le ngarulue, e whai unga vai aso le tasi fo i lava vi inga i ante oe lau mātou ta maa, o le mātou malanga o le nei aso, o mātou tui nātui o ao ta maa whamona mole se e tau tai, e le mātou fo launga o whai nei, au li tia whai wale a whengai ma le tino ule, nei fo i asa fau, ala whangiana i a mātou whanaulo mātou atua, a tui nātui lantou i a o ongara nei aso, mātou walau le paolo o wa ao, e leo ina, ma malu tia ahi nei a mātou whanau, i a o sa ili le poto e ala i a o onga, se i e whamria ta maa, i whai wala o whengai ma lima ta maa ta e whai a onga. O ina nei a mātou whanau, mātou te nofo lava i a tino mamau,
e mana tua pe Samoa le maha tu te talo whamoria le tunu e whawai ia te oe. Manuia te itai o Samoa, na ia mātu te ngata umai le ngata i Samoa, so se tawhara nei ke lope, anga le leima wha safua, au whamonianga mo i lanto oma, whamonia fōre nea tunu New Zealand o mātu te nofa mama wai, ia whapena fō ana mātu te talo le nei lano langi e iele manuia o oil o mātu te maha. Nisi o aingora nei fō i apai taimara savalinga o mātu iai wa whea le malanga le maliu maleoti, mātu te talo lo whiri e mūmolo ngā wha maise wha mawhana whanei nai i la tau e len whaura ngalo. Le te talo mana tu i malu muli panga nei mātu mātua tu asin sino sa moa i malu maota malawana ni aso. Le malu luo le tau le nei tu langia lo mātu no nofo ai. Te tolu aina la tau le mawhana whana loa lofa. Maua e pela la tu se fua lau le tino siri siri lava i le nganga. O me oma la whara mātu whaira ni aso faulo mātu o tua, mātu whaia lava. Ina ia fo ia tu le inga ia te oe. Te maa, whaamuria mai. E le tau tuara wira Samoa ni aso a toa. Mātu wale mātu wala au i nei mea malawa ala swafa mana malo Yesu Kiriso. Lo mātu ali mara mātu whaola. Amen. Suafa Yesu e ole vi ingo le tua langina e la fai pese ale kanesia fa protonga ki Rashano America Samoa mai fangatongo le tautua mo arbo de Samoa tatonu i ale tu lai ono. In
this update, all eyes are on China today as the Pacific's foreign ministers meet in Fiji. Winston Peters landed in Suva last night ahead of today's Pacific Islands Forum foreign ministers meeting, which is likely to be one of the most significant in years. It comes a month after China test-fired a dummy missile in the region, which the forum still hasn't commented on as a body. The forum's 18 member states are likely to discuss the issue extensively today, while Peters will hold bilateral meetings on the side. A reminder to think about minor parties' rising popularity when considering the Prime Minister's wish for an MMP referendum. Chris Luxon's revealed he's open to another vote on the 1996 mixed-member proportional system if re-elected. Reaffirmed in a 2011 referendum, it provides a party and an electoral vote. Victoria University political scientist Lara Greaves says changing MMP would make it easier for the larger parties. Minor parties around the world are polling really well. So changes to the electoral system and making minor parties less powerful does actually seem counter to public opinion at the moment. And Chris Luxon repeated his desire for a referendum at a National Party public meeting in Auckland's Mount Roskill last night. Some of the audience praised Luxon's honesty, while others suggested he avoided answering more tricky questions about education and the environment. Southern fire crews have attended 2 separate house fires overnight, both being treated as suspicious. Fire and Emergency says it was called to a sleep out, a blaze in Christchurch's Spraydon around 9 p.m, with a person initially reported missing. Everyone's now accounted for. And crews were called to a house fire just before 1:30 this morning in Blenheim's Springlands. Fire investigators will be sent out to both properties today. I'm Kay Gregory, and that's news. In sport, a change to the All Blacks for tomorrow's opening South African tour match against the Stormers. Elliot Smith reports from Cape Town. Wallace Satiti has fallen ill, meaning he's been scratched from the side, with Anton Segner coming straight into the team at open side flanker and Peter Lakai moving 1 number to 8. There have been a couple of early tour bugs. It's understood Fehi Whineanganofo was also under the weather and not considered for selection. The All Blacks will hope Satiti will be fit for Wednesday morning against the Sharks, given Ardie Savea is yet to arrive. In Cape Town with the All Blacks, Elliot Smith. And the Warriors' decision to hold on to Luke Metcalf for the season has proven wise. He'll play for the first time since round 5 tonight against the Panthers. Tamari Martin is injured. That's sport. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fituaso le vai aso. O mono whaatalofa ma o whaawheloai o te whaatulima fo'i le avatele ma le whaaloalo sa mola wa te nupele le pa ia ma le mamalo la whaafonganga nei tai au fau malo la ma se fua manuia. Whamalo fo'i le tanu ia le folau mo mono o whaatulau le whaasonga o amala te whalasa i o pa ia sautu whawhasa mo o lava leo mamalo lo whaavailolo leo whainga ruenga ne tua. Au auna tofi o le tātu matai sini le langi. Ia o lo whaatuna pauria so se vaenga au ki lani mani usila ma so se tafara nei ke lope au wale tautua ino le tua malona whinangalo so se kalesia. Lo whawhane le manuai manuia le halo atu mo sauninga. O le whai unga o le nei fo'i wa yaso whaatalofa nei tai ang fau le whaafonga whale tua matausi sa awao matamatai malo so le numan whanau. O lo whai tāna whaatasi le nei fo'i tai ang fau tālofa lava vi ire lofa o le tātu matai le langi. O le nei fo'i tātu o nil nei yaso. O le yaso o whai le tua tātu o ori matatu fia iai patpatia le ana le lei o le tātu tupsiri siri le langi. Le fo'a mori meru tūsi fua mana mātu malosi o tātu fisi le whai e manua le o mala nei tai au. Ia vi ia lo tātu o tua. Nako mai tātu matai tau tai tātu folau ana nei yaso tātu folau le laulo na lofa o tātu iai le nei fo'i yaso foreile. Ua fitu ia yaso au kuso le tātu folau ga o le lua whenua se fulu ma le ono se mai la whafonga le porokalame manu le tai au. Radio Samoa le whianga ngalpa mana tāsha mai loa. So mai insini o le tātu Facebook, ma le YouTube o le Samoa, Sarah Tasi Pantia, ma le whianga pesta au jelo sio ma le tonga ona nei tawai mene. Tau joina se mai le jolas fulu. E le tai au nei. Malolo su malo se fomaria. Kalman mana. Lange mamalo sunga la o tawai vi ele li utato o diele nei as for raile fatalo fatu fo ia Samoa la tunu pele. Sorry, wa mari mai sorry. Ah. Wa mai. Ah, ora igi fo maru. Ja. Sale cafe feri. Ja, le lei o tātu fo longa na o tātu i nei. Ja, whaftai le tua le lana mea lofa o fo se fo tu ma tātu o nei tai. Ah. Le mo tale tu lai ono se mai la mai mo la whafonga o le lui tau mo le aso.
tau mō le aso. Whaalongo ai le whaatinoina le finangalo o le atua. Hearing and not doing God's words. Ma taio ma tā upu e fitu o le foi upu e lua se fulu maleon. Ai se whaalongo foi i au upu nei. Ai le whaia. E whaatusaina o ia i le tangata valea. Ua na whaia lo na fale i lunga o le one one. Whaalongo ai le whaatinoina le fina ngalo o le atua. Hearing and not doing God's words. Fetalai manino mamala malama Yesu i le whaai unga o lana la unga i lunga o le maunga. O se whaalongo ai le whaia ana hao a onga. O ia lava o le tangata valea. Ai toi whaatusaina. Le tangata valea. I le tangata na fausialo na fale. I lunga o le one one. Fetalai manino Yesu. O le tangata valea. Ua fausialo na fale i lunga o le one one. Ua tō mai le timu. Ua sau fo i tā whenga te tele. Ua angi mai o matangi. Whai mai Yesu. Ua pa u lea fale. Ua pa u le tangata valea. Ua nuti palaina lona o langa. Ianga le unga o le tangata. Na te le whaatino ina le fina ngalo o le atua. Fetala Yesu o oea o le tangata valea. O lona winga. Ua e le mauaina le malo o le atua. Ua e le mauaina foi Yesu. Samoai. E ese le manino toe mala malama. O lea oa onga Yesu e whaatatau. I le malo o le atua. Na o le tangata e whaalongo ma whaatino. E poto maata mai. Whaatu winalo na fale i lunga o awa lofa o le atua. Na te maua le ola e whaavavau. I to tonu o lau whai ngā malo. I lau nuu malau e ka alesia. Ai maise o oe malou ainga. E mana o Yesu. Ia whaatino e Samoa. Le o langa mo o mia. I to tonu o le malo o le atua. E mana o Yesu. Ia whaatino e Samoa. Le ola loto whaamangalo. Whaatino nei. Le ola loto alofa. O oe o le tangata poto. Le ola loto le lei. Whaatino nei. Le ola loto maua lalo. O oe o le tangata ua whaatu wina lo fale i lunga o le papa. Ma le loto ono sai. Whaatino nei. A e ola wha maua lunga. Ola taui masui. Ola pepelo. Ma ola wha sausidi. O oe lava o le tangata valea. Ua e musu e whaatino le fina ngalo pa ia o le atua. E tau atu i le mālaia. E pa u i lalo. Manuti palaina. Le tangata na te le whaatino ina. Le fina ngalo mamana o le atua. I le nei fo yaso. Samoai. A pe a sei e poto ia. Ai a pe a sei e whaatino ia. A oa onga ma le fina ngalo o le atua. Ma e ola loto lelei. E ola loto alofa. E ola loto whaamangalo. E ola loto mama. E ola whaatupu file mu. Ma e ola loto fesoa soani. O alana. E tau watu i le ola e whaavavau. Tātou te tāra. Lea tū wai. Whawhetai. I ala ese ese.
I le poto ma le valea. Mātou te maua. Pe a o mātou whaatinoina lou fina ngalo. Pe le whaatinoina fo I lou fina ngalo pa ia. Fesoasoa ni mai lou anganga I ngā ruenga Samoa I le nei aso. E manu ia ai mea uma. Lou lava suafa Yesu lo mātou alii ma lo mātou whaola. Ua mātou tatalo atu ai nei. Amen. Tau te vai le ala Le ai se fi le mu Tangi matau alanga Alofa mai Yesu Ile ai lava se taimi Le tali mai ai O la tau langa le nei moi Yesu e lo umatani E ia ai ia solelei Oi ia soloa Ia oi ia sole mativa Ai mai se a sopuna Ia oi ia soloana Ia oi inungala Sole uma Ia oi ia so uma Olo finanga lulia E tala ilo malo Onu utuma tafanga Anu e mamau Mato te to atutuli Io mato tulivai Ma alalanga osana osana Iletama imamu Oi ia solelei Ia oi ia soloa Ia oi ia sole mativa Ai mai se a sopuna Ia oi ia soloana Solito e sole una Ia oi ia so uma Ele não le aso Ia oi noa Ia oi ine uma Maria toloa vi oi o le pese o whamai ai ia le porokalame lui tau mo le aso. O le tauaronga fo le porokalame le nefo I vai aso atoa mo ni whafte tele sunga Reverend Edison nga whawha malo whaftai mo le tapena ina o le tātou lui tau mo le aso. O le nefo I vai aso atoa. Se fulima mo le awhana mo te ale July ono, porokalame mano le tai au, whaftai whalalonga le Enterprise Motor Group I Manukau, mo le Christian Savings, o lo whapenana a wina tuali tātou porokalame. I pia nei whafonga mai le tai au, mo le tai au, nei miruta na whangasoro leo tātou musika sui whaifi loi o le tai au, musika e makoe whaasi vai oike ale maari le maruru kiro kai au sora ka fefe. Pa maru se au fo le tano le rausu tu
juta mga harwenga. Wha ora rewa so tātou iai, troi kua tala fitu i le tai o nei mana ia pia wha awano mai so taimi mo le tātou Port Kalame, a reto o le ola o le tātou malua tai au whana ngangara na, leo te pena mai le sunga ia Pastor La Whaere Kopa mta urungai, o le nei fwoi pai aso, Today in History, tātou pawai bwane mena tupu lasa fitu o kusa o le tena tupu sako pawai, o le tainan fitu i le tātou nei man whapongo tala folding al Brotani o Port Kalame a matala na o le asa for reile se mo tātou pawai po a mai lunga o le awalo nei fwoi tai au fo. Kalo faa ve taamale lungol tatou awala mai tawatolo o makuaki lia le lava. Le ai fo se fa lava tau taamale ne temi le tau. Must be Friday. Manu ia tele ave taamale ia le amatanga fo i ole nei as faraile was full ono minute te ai le ono. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacifica. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Tasilima i Watolu Amo. Radio Samoa. Pai ngā mata talo taura nei fwoi tai o fau tama ki makaurau au ki lani no whako whaasala launga a le Radio Samoa o ko se maruru so le lawa i kā kūra kai aori where we are, okay, here we are. Yo, lua lo il maruru nei temele ta ai a woi ka fe winga wha wino tau mora nei fwoi aso for reile o le sulu bātang o whina nā le tēnā mai o au ki lani sifutolu ma wana le maruru le ea mo tātou e le nei fwoi aso lima i lona mawalalo. Ta au pe au dio la fasona na awaolanga le leile tau sifu lima le maununga le maruru wha wina mo au ki lani le aso ata e au o le vainga yon tuatu pa utimu le aso sā fasolo ni langi le leile aso ngafua pa utimu le aso lua aso lulu aso tofi o le vai aso o le mana i atu. O nei, lau titilo atu sfutolu o le malulu na fo silfia ma ulo o le mawalalo fa numero o le malulu fo ina le ea so sfutolu den kai aula sfulu lima fa so latu sfulu ono la so sa sfulu fitu la so ngafua ma la so lua sfulu baru la so lulu ai he pe ai fo nga ba o le wo ma kwai sau a ko le malulu fa mangai ya karsi ia se karsi ai mo ia me a o le ba nga na le fa mo bonga la vai tau ele ne fo itai fo ya tulanga masani a fanga so fo le proclame malu le tai au Arwede Samoa am faun tara papai tulango ele tau tero isi vaenga lu sila pera fone tau Samoa mani se vaenga ole kelope. Faiste fo fuanga ta pena ilo ainga mololonga. Tala no ilo ainga ile mea e fai pe asi itiele vai au ta folo fali. Tu au meta o ese no fuanga saunga lemu, ma faunga se a fianga o lolonga o tuanai. E fai male sona o leona toe tu lai mai o ia fianga ilo ainga. Tanga i ane le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council i lunga o upenga te whailangi. O lo saunga le mua i taimi o lolonga mamafa. O lo o iou lava lima. Sa fulma leiva loa tiane le tula e ono aswa o le ala tanga mōwhele se Mikaele. Ma vaenga tāpitama i ona tana na pese talaina whawhiwhianga rina Samoa nei fo i tae au marulu. Ia tunu anga juta mga luenga o nei fo i tae au malo la para wha malo losi malo le tawa tae malo lusu. Wha malo se mai wha marka ko pa yaso pese le mo e maria whaiva. Nei yaso.
Lua se fulma le ono le challenge la ono le proclame malu le tai au ala radio Samoa ma fa talo fa le tano proclame nei tai ma le tai au pa nga o malava o tatu ma futa ia fa felo e bailungo le tatu Facebook ma YouTube radio Samoa ma lo se fulma ria kia ora fam tama ki makauno to tele tatu lo fa fo mai o America Las Vegas mai si vai nga o America lo tatu ma futa nei tai au Australia ma lo se fulma ria ma ni se vai nga kelope ia mai se fo le fa fonga le tenu au kilani nei ia ma se vai nga New Zealand ma lo fa tai fa se ne foi tai fo mo tari mo to tua ma lo mo to malao ma se ba ngolo tara ma futa ne foi tai fo a va long atu o le a la usu yel fon no tai tai Pacifica o te no fo le su tato sa mo o le malanga le minister vai fa fo New Zealand o te loa o le vaenga fo ile o le ari di fa i tara no ngala tau fa long atu a ngana mana fo le mai o le vaenga le a me se o le vaenga foi le na fatino saina le Pacifica le mawa tu ya maltulanga o ye lava pui ngo tanto Pacifica te lo vaenga yo la walunga te lo la agenda foi le fo o te tona le o mata i tu o le atau fai mata i tu ina uma lava foi saina ia po le foi la la tau tali mai o le foi sala tau foi manatu o la sala tau manatu e tu sai foi o le la tau nuclear le na fana ina o nga Samuel Pacifica le masina le ima vai te la so o fonsanga na Fatanu ina i suvai fiti ma o le a faia fo ile se fulu fitu nisi o tai o atunu o mai le Pacifica o lo iai a le fo ila o lo a tau avena fo ia se manatu ni sila la tau ia ele tato minister le vai fafo ia le fionga ia va samana ia Winston Peters ia o le ia ka ia e manga ia fo ile o le tilo atu fo ia wa manatu ala o le a ia sainga o sainga le fa au ku ia ai pe o Winston Peters le fa au ku ia sainga ka mi ngai pe ata tilo foi ile vaenga foi o ia ile fonga va ai tu sonu o fai pule le parliament le time le nei ia ona o tulanga foi sa tula mai nei vai as but interesting to see what's going to happen. So ole tulanga na ia fanga solo le fontanga te Pacifica ia la tanto va mai tanto di tilo po ani va ngola fa pena va ngana na ma o le proclame ola ala volungo le telo tano fo le ia po la stari mo ia saina le ma te Pacifica ele va ngale man lo ke kia fa ni kiria sainga le ngala ni foi o va ngale la Ocean Pacifica sorry Fai kuia ia sainga o koe fai ia beso o koe kiki anga la veange le o se si koe kiki lave e masulu i foi se lo keki o koe kiki anga ka faro ko ka ko kwa fa de o lo vai mai ko kiki ka mai sorry e fa ka kala fonga kan ban me bongi aso lo ke fai ko e makua i ke le fai ngo ka ko Pacifica pe pa pe ole o ko nga me la fai al manga o asenga fa mai la ko ke kim ka fa mai e o mane longo mai o kai ka Pacifica ta ko foi ya wan mena len tupu nei e ko se mo fa mai ai mun ka mai ngale mo wa ko sere ai ke ko ale ma ko nga me fa ya ri le o le sa tau fa tanta por kalambe la mtanga va so nei o aso ia o te tala border community and tanto ia kilani se o to wa tu te border mawina mo to si de sila e le telo ngal wenga no fo afilo o mai le alu lalo le fonga ele ia o vai o ma ku pe o le o i ka ko la fonga ia wa kile por ka ko sa le vai o ka ko la fonga ia ma ka ko rate ko ia le o lo fa tino mai ngal wenga o ia ta ia o la lenta ta no fo fam na tu la soban ia le pe lo family no mai fo o le aso le afa pe na lo ia lo ia nga nga lo ma o ka ko lungo no fo afia aso se fulu tolu la sa aso se fulu tolu se tema ia o la se tonu alna o le ua fa amauti noa le mai ia o le a matai ia ona fa nga ina e sala la so fo ile le luma mai o ke li pingi o le tala lo ina alo ia ina but o le aso sale la so fulu tolu se tema o le aso la nga maka inga fa nga ia tato no fo nga ia e pela ona fa la wilo fo ile sunga ia Chris Bishop po yelna o le Minister Transport ia ai fa pena fo ia le sunga ya Wayne Brown le mayor o Kilani o le o fa la wilo la songa o le amatai ma o le mana ia fo le fo ivaenga o le so ani lava fo ile tau fa iti fo ile o le kumu lunga le awala ia tau ia sulanga le tele so ani mo itato lava o e o lo kawanga ia ku fo ile fa ingaluenga mamao ia onisi o onga tu ile la fo ifa itu manisi avaenga la tunu ia mo makwama
ngai awa pe ia waso sa ia momo a kelinga o ku I Britomart le wa fa ingo nei ia Waitemata ia o le taimi la lengi a ia o feo ia kwai si vai ngai lunga ile ala e makua ia lui foi la lui o le vai ngai le makua ma ngai ia fo yo leva ainga fo so man tua na tai o le tala I le sino foanga mo le atunu mo tatu atu se o to mai mo ko sa ban vani ai de lo la lo le ia nga mako ka polo ko le mako a feo yang o ko lo le mo no sale au kilo ya ka o fo a fi mo a wala fo yo fo a fi so le ko maka o ki le banga ia so le yes ya e pa war fa mo lu ngai la wa over va ia nga ban mana se tau fi so swani le tulango ia ile a poloka te lo tatu a wala lo ia ndei o te lo foi la no te inga lo malo ina ina tanga te foi lele fa mar si tanga te fa ngai public transport ia ai ko ka vale fo kal fe nga fo mal nei vai te mi ka nga kal peng singi so le awa tono le sila le nana no te inga lo o ia nei le council inga ia mauti noa e fa au ngai le mamalu le atu nei awala kaunga ka taunga tātele umi se taimi o tali foi ia le nei polo keti a le nau ta inga la le ia fa au nga awa le se au ngai ke kele trains ma ke kele awala ma flash mai ia ai le ingi se fa au ngai na pat o le nau ta inga ia fa au nga inga ia koe ia ingi polo fiki foi le ma ia worth la tupe le kupe ka ko le fa alu ai no foanga foi la ia le wo fa mauti no a fa apela o I lesi o East aluakwai o le West Line longo minga mfaianga e malanga mai I Swenson aluange sawi ngai manukau e alu I lalo o ia o le South City Line fo ia sau mai puke koe aluakwai o I Britomart pe ona yai sau fo I mafainga ko ngeki mai I one hanga pe afa pe aluakwai le anga isisifo o le nga tele la le na fo yo nei tau mafainga o yai ia kalo sia e pensau no lo sunga kalo sia ia nga mafaiki ki makau kau fai vave o mai ngaluenga a sa le o te lo se fianga tele mo vanga le no fo le situ atu le saute wa le wa fa so polia tu le I po ko he a fa so tu ai le tu atu o sa po kalmo Bombay e po fel vanga le wo le ma le lo fo a fili e mana ya wa o le mele titilo tu ai fo le o le wa tala nei le no vanga fo no fo a fi o le kelo vai ngai le self le o va ko le kelo mo fa le fo le wo ni e pe au te lo fo o le tau sanga fo le te lo e te tala ia le Costco fo le I po drui yes e fo ringa mai o le va ai ma le malo e le te ma fo e mo fo yo mo le piko wa ko iri fe so gari okay lo fo la no fanga o le ai train stations fo okay lo ma ko I kelo fo un pisingisi o la fa manuina ma fai fo yo na fa tau ni la ko pisingisi man fa le o lo inga le ana poren pasere fai tango no tolo nisio tu la fono al parmene o te loe le tele la titilo le mo tanto ia le for si fila no le banga yo bo le fai tango no tolo na pasel porpo io ole tu la fono le fa tanga ina fo ile ia ila to ie ma fai ona tau fiofia o le kau fiofia o le fa o lima ia o le ku I maso a fo ile ku ia le kangaka ai fa tau lava ia ila to ia lo fai pisinisi ia male pui o first responders ia le mamalu al malo o ia ngai leo ia mai la tola ia to tono fale o loa wa o kele la to wa kele fa o lima ia le au vaenga le nga oi ma le au vaenga fo e kale pe fale o le la wa ia le malo si anga mai le tula fono le wa ia le malo si anga e la to te tau fia I tangata nei ia ma fa kalkali fo ile le tula fono e ave fo ile tula fono mal fa amsinonga la to nei o nisi o tau mafainga lo tau mafai ia fainga malo talu lava fo ina tula e mai ina ia fai ki lava fo I lava ia le tulanga le solinga tula fo no pe ona ia I le taimi nei so e kele alangi vaenga fo ia pe e lima e manga o tula fo no le nei ia ai ole aunga lava tasi ina ia fa alawi loi kangaka ole ko afua le pe ako ko fai le solinga tula fo no e pe ila le protection for first responders e awa le kolu lima po le fitu tau sanga ngofo el fale pui le tangata e toi fa o lima ngai fui mu ia ngai vaenga fo ia aku le ambulance o ngai leo pe afa pe la le ia o le vaenga fo ile le crowd o le coward punch offense o le mai tau atu e o le se fulu lima e le valu le se fulu lima tau sanga e no fo sala il tangata le fale pui pe afa pe na te fatino ina le na fo I
so nga tula fono o le si vaenga o le me fo ile lo nga o yo o loa o fale o loa o le fo wa ia sala tupe e awa ile lima afe anga ile ia le sala tupe pe afa pe lima sala utala pe afa pe e fa akusa i fo o loa ngai o le lima afe ka la le tau a o le wanga o ia e ma fai fo i ona o e longo minga e o fo il fal pui pui la to ia fa salanga fa pe o le si vaenga ia o le vaenga fo ile pe afa pe ma fai onga e o le lua se fulu tau sanga e fale pui pui ai ia mele tulanga fo ile le human trafficking pe o le si fa salanga tele na o le o e po lima sela wa fetala o manga uma ia tula fo no le wa pasi mana ia a mesal vanga mo le fo le wa pe na o le sa fa pe fa o lima tanga tele le ia mo le la lo tula fo no le o le fo e ai le afia ia paramedics mai si vanga o mana ia la lo tula fo le titilot ia o la fa o lima le paramedics ia mai si vanga pe o ia o la tona le a mo di i fa salanga le wo fa ta mai malo pe ona ye le ula vale le na fa le nga yo inga le ma no ene ta mai le Auckland Grammar School le i Epsom ele i mo fa ona tula le fa msinonga na sa nafi na pauna vanga le umri no mai fast food i va tau sanga o tanga no foi Morningside ai o lo ye pe fa le ma le fa lo na ngo o lo titi lo atu o le polo inga fa msinonga le tu lo ya le ile o atu la songa fua ele tu la il fam sinonga o fa lo le ngo fo le wala ngalen tal sanga lo ye fa mo e tu mau ona o nei fa lo inga lengo io o se tu langa fo le matu ya o le kirkilo se fulu fitu mo lianga le o ta pena le ia le fam sinonga malo ia su fitu mo lianga ia o le o mo liai ia la na sunga ai a fa apela o le fa salang a fa penga ke kalia ma inga fa maungi lo no inga e awa ile se fulu fa tau sanga fo ile fa le pui pui pe a fa pe fa maungi ia a le na fo i fa la velave ele o se fa la velave la ititi to tele fo inisi o le tunu una la to sila fia ia e mai sei foi o nai tangata la ia ke o ke ma fa ia ila to nai tamaiti ana la vevea ai mai sei o si ma fine foi le ana fa o li mai ile li ia ma si ma fine onga sianga fanga fa o le nga ke ia o pe fa fo se va to foi le fa fonga la tunu ile pas o lo ma fa foi le ia o ke le lo pe fa fe onga le treatinga pe afa pe wa ia te ia le faita watu e ia na afianga fo ia le tutau ngase le mafau lo no winga untreated patients po ole me fo i wa umanga vai sa tata wa o tangata fa pe ia la tu fala au e ia ku ia kakau o nga fai fo ile mo tai mi fa pe ia te ia le saunga le mu ia le saunga le mu fo i mo le malo le tu o jalo ba nga na lo fa te le su nga le wa fa pe la e ka o ko longa mo nga fa le mai ku ko le yo nga ka fa ele pui le yang ke o ke o singa mui ole in fa mai ai o jelo va nga mana wa jelo su nga mana fa no o ye fo le po la tono ma fu anga po me on fa le tono ma fo po me o va ai sa po la me o ye fo le va o le aggressive tanga tela titilo e ma kwa ile lo po la kwa nga la langi le nga o la ka o le fa le marulu ia felo ai le se o fuai vai o mi vange fo ia fa fo mai la ku ngi ka fo o sale ai kwa sel pa nge ka le o la ko nga ka fa pe e ale le au te lola la so fua wa au te lol po inga na fam sinong a fam sinolen tu lo ia le ile a o tu la so fua a o ta won fa lo lo ngo a te lo nga lo ma ko le fa lo mai fast food i fa sang ai sale e ara nga o ngai ba nga na ta tu ta au ina o to lo food bino to lo ta le tu la e fitu fa o tar fa fi fianga le tai ao punia la ba sa maria ga le a ro se fo kia good morning atimani malolo mai tata sua moe fai sina malolo ngai wa e fie moe na e alu ai le ma se o so e fa fie ai lo loto mau le malanga mi salo moe na la la
Aki o se tasi na te pai o e mona inga Fonga fia fia ai longa foi e te whamisa Tusi mai ai alo lima Ona longa leo tainga Ta ua nei ua fia whai poi poi na Alo alo Tali mai e si o mana o e ai se pili E whapea o te tau whapili Au kilani saute, o sa ili se sa mo oe malo ai. O le Enterprise Motor Group manukau o lau fale ta vale fa moi moi. O tele ta vale matango fie fili mai ai. Tele le soani o lau fai ngā luenga mo oe, mo se ta vale tala fia ngai, su mai i le 5 Grey South Road i nei manukau. Asias fo i le upenga ta whailangi enterprisecars.co.nz, pe wala au mai i le oval selau, 5 lua tolu wha. Enterprise Motor Group manukau, sa ili, fili, ma ave loa lau tāwani. O ti ngana uniform, whawawe nei loi le Papa Toe Toe Dental, ma whao ngālau Community Services Card, e se iai lau nifo i le nao le whase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi wha ai ila ai lau Smile. Susu mai, pe wala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le lua fitu valu, wha valu tolu o le tua tusi, tolu fitu 5 Great South Road, Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental, smile every day. Ua le wasa I whala velawe. Le tamaitai o Agnes Towers mua o le atau tua mu oi. O walu se lau fitu I vaiva o le tali o lo faa moi moi. Le Friendly Loans mo nono ngā tupe, tua tusi, lua fitu di, Waiparera Avenue, Henderson. Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Veta avale o lo tu mau lava le mau a tātou traffic I le taimi le nei e le ai fo I se whaalave tau ta avale le nei taimi le tai au ia tau sisi le nā saunga le mu le watu su 5 minute na tā leo le tu lai fitu. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends if I'm the ClickX? By Australia, fa New Zealand, tu pe la for my mo ai. Upolo sa vaki manono apolima isamo nei. It's simple with 4 easy steps. Sign off via ClickX. Sign up now or log on. Select Samo Mao Millicent. Inga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Saunga lemu oila utautua. Alofa lava, o le si'u fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Bread of life, sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king.
a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Ele fai ungol le vai aso te fi fa felo il tato te no ya ma o tato walo te fo ile aso te mai le sa tato por kalambe le nei ole a retole ola mo oi ole mo multimo te luot fa upe valu fa pe ole nei olo umanao ia tatalo o tane I mea umalava ole upu mo oi te mai le aso le nei ole ta ma tatalo ole tele io o afianga le lei olo o ta uai a mene o ta mata talo ele ngatel tu spaia ai fa pena fo I tala fa solo pito le lalulangi I me tupu I tama la to te fa ta ua le mene o le o langa te talo ona o le tama o ia po o ulu ia o so o se a inga lava o le fa tulangana pa ia le ale atua e o lo I le tu spaia I mene o a inga o le tama ia o le ulu o le ainga e le mawhaina suia le whaatulangana le nei a le atua e a fua mai maunga le manuia o sanu e whapena fo i ona whapea e a fua mai le tama awa o ia o le ulu le maunga o le mea mawalunga fua I ei tala manuia ai nu whapena fo i o le tama o le tumutumunga le o le ainga a manuia le tama manguia fo I le ainga le ringa e a fua mai le tama o ia o le source po o le puna o whaamanuianga ka unga vea ma puna o whaamanuianga awa ai le efesolo mta upe lima upe luas ful tolu o lo iei whaatulangana le tua whapea o le tane o le ulu ia o le ava o le ulu o lo whatatau ele o le pule ai o le source po o le pongai fai mai o le ulu o le pongai lea o le tane o le pongai lea o le ava ingisi upu o le tane nga fausia mai ai le ava whapei o ke riso o le ulu ia o le ekalesia whapei o ke riso nga whangau mai le ekalesia ona o Yesu ringa o le source o Yesu ringa o Yesu o le pongai o le whaamanuianga mo le ekalesia awa o I nga mafua mai ai le ekalesia whapena foila le tane o le pongai e pa ia le pongai a kakau foila o nga pa ia ai ma le ava ma le whanau pe a seki le tane so le upu foila le sona mo o ele aso nei tama e tatau o nga pa ia le ulu le pongai awa foila a pa ia le pongai ua pa ia ai maisi me uma malala fa pe o le tina ma le whanau o le sona o le whenga tuai a fa pe ke wa ai le whenga tuai ta ma e ke lo ai le io o mai le system foila o whainga taulanga o si taulanga Israel e ke wa ai o le tama o le o si taulanga le I tonu o so se ainga lava e whaatulanga le tu o le tama le ngata o le ulu ai o le osi taulanga o le whaatulangana le nā le atua le isuia lava a mataala la le tama awa o ia o le ulu o ia o le osi taulanga o le ainga ke loa e pāleni foi lona ainga winga la o le upu mo o tama a su ese tangata o le ainga kaunga makala I mele nei o le tō anga te talo ta ilo ainga le talo fa ma ite fa ngalo tulo ele o kinga o le tama lava o lona tofinga o ia o le ositaulanga I tonu o lona ainga sa ia le tala no fautaulis tu si e winga I le tama longa ngo ia Sir Thomas Epney o Sir Thomas Epney o le tangata I longa I tonu Pertania na ia le taimi na kofia mamalo ai e vea mapule no ma meia o le no ule pole ai o le tona o le meia o le city ina ua tofia la kamalo kamalo o se te malo tama I te tono se ainga sili lona whaatua ina lona ainga o nga se tama whaamaoni tele lona o langa tatalo tai lona ainga iei teimi tatalo o ainga ai te ua manu malo ia Thomas I le tofinga leo le meia ia o nga saunia le tupu tamaita ia le ainga tele lava whaatasi mo ofisa le malo
e whaamanatu ai le manu malo o le li leo Thomas i le meia po o le pule nuu o lontona. Whamaila inga ua whaile a inga tele lava i la fiafilea. Ai ua o i le taimi tatalo o le ainga leo le li leo Thomas, leo avea mamei. O ngalu leo Thomas ua excuse o ia pe whaangoi le tupu makangaka mamalungei se i anu singa kaimi o nga ua o le taimi tatalo o lona ainga. I o ngalu lo lea ua whaile laku kakalo o lonto lua malan whanau le whale. Umal fon tatalo o nga koe fo i mai lea to e whaau le celebration ia o le whaamanatuina o lonto finga pulenu. So le songa ta ua fo i lea mo tātou ka fefe ai whaapea umalava ta maa umalava o le atunu. O ngi ka mae ngā lala i latou e tai o latou a inga i le tua le tatalo o le unga. E le ngata ina manuia le ainga, manuia le nuu, ai o le a avea le atunu ngeo Samoa o se a kungu manguia. A wawhai mai tala masani e a fua mai maunga le manuia o senu. O maunga e mawhai o ngā avea matama ka maa o le source ia o wha manuianga i to tonu o tatu ainga. Ia manuia le aso tama le nei vai aso tama ma ia i loa e tā ua lo to finga o oe o le puna o wha manuianga e wha manuia kwai le tua ma manuia ai lo ainga. Le tua wha manuia i tama umalava o alo atu lo atu aso tama le nei vai aso. Ia vi ia lau fio ona o Yesu. Amen.
malu le pese mala pese le Peace Chapel fa mai ai le tanto proclame a reto le ola le foi tai o le tawalunga le proclame le foi vai aso antoa fa te tele songa fa fenga pasta la fa copa fa tai mo le pena ino tanto a reto le ola le tai ma le foi vai aso antoa ia manu foi le sa tama ia fa penata ma uma ole tano to lo mala fa miro to talo le tula e fitu ola so fitu o kuso ar mera tupu nei aso tau sanga o mavai Sa siva o valu te tono New Zealand na iei se whainga malanga whaapitoa lava sa whaingoina o le Parliament Special o le whainga malanga na mai le train sau sa oa mai Wellington a ngai mai au kilani o le vaenga foi o le route sa lato whaongaina e le imahai a le lei o na whausiaina le taimile na ai o la lava sa mawhai o na malanga mai ai ia le pale mia lai le vai taimile na le sunga le na ia Sir Joseph Ward ia manisi foi o suia Parliament na o mai nei au kilani e whaafeiloa ia tu foi sa singa mai le United States sa whaingoina o le Great White Fleet. So sanga te si vai fitu uluwai ni usila lea na manu malo i le World Athletic Championships i le sa whatanuina i 8th i le tausanga le na ia le tamaita i foi ia Beatrice Faumuina ia i langa tongi foi lea i le pulu sala falafa. Lua festival valu fa sai sainga ona toi fa wawina ma fa lawi loina le ata fu ile fia ia tamaiti wini na pu ona sa lato maita wina o lo fa pena fu ona pe wa amusia ia lo lato pelestene ile na vai taimi se tasio character sa fa onga ina ile na fu iata isina me na tsupule na ia so ita usanga wa mama Ua tu fa solo, ua tu sia le li poto, Europa ti Stevensone, tele mea taua, olo o Samoa, o vai lima sana fato ila, olo to o tu il tu sivi, malata elenga il loto Samasoni, ai ole silio na mea Samoa e loto lofa Musili Samoa Oi Musili Samoa Ua lawiloa uma ele lalolangi O le Samoa fia tau sami fato atulo Ilunga feo safari O soloa i tua fale Tamai o le au fai Manai popo e whaari fuai Te mai salo usa uni mai Male samilolo e tali aloa i Ai amai au siana tau singa pata Ile alila fole falanga i Oi usili Samoa Oi usili Samoa Samasoni ai ole silio na me uma ole Samoa e loto lofa usili Samoa oi usili Samoa Hey Lorani hey hey oh
In this update, China will be the focus of attention as the Pacific's foreign ministers meet in Fiji. The Pacific Islands Forum foreign ministers meeting is likely to be one of the most significant in years. It comes a month after China test-fired a dummy missile in the region, which the forum still hasn't commented on as a body. The forum's 18 member states are likely to discuss the issue extensively today. The Prime Minister's interest in an MMP referendum is being labelled a potential blunder. Chris Luxon's open to another vote on the 1996 mixed-member proportional system if re-elected. Lawyer and political commentator Liam Hare says no one's able to say if this is a policy announcement or just a view. That makes it more likely that this wasn't pre-planned, it wasn't briefed, it was something that just happened off the cuff and then grew up to something much larger than Luxon probably wanted it to be. Revelations in New Zealand are helped to arrange masseuses for sex offender Jeffrey Epstein. The Epstein files show Kiwi couple Bryce and Karen Gordon managed properties for the late billionaire pedophile while he trafficked women and girls. Emily Ansell reports. The Herald says an interim report from a New Mexico investigatory committee states Bryce Gordon was referred to in a court testimony as having recruited masseuses for Epstein at the Zorro Ranch. It also references a 2007 FBI interview where Gordon said he typically made these arrangements. The couple have disappeared since Epstein's death, with reports in international media that they may have returned to New Zealand. The Mayor of Queenstown wants a task force to sort out an urgent solution to the district's growing traffic woes. Ferries, cable cars and more intersections are among the ideas being explored. Mayor John Glover says with thousands of new homes still to come, a self-directing task force made up of community stakeholders is needed. I'm Kay Gregory and that's news. In sport, a change to the All Blacks for tomorrow's opening South African tour match against the Stormers. Elliot Smith reports from Cape Town. Wallace Satiti has fallen ill, meaning he's been scratched from the side, with Anton Segner coming straight into the team at open side flanker and Peter Lakai moving one number to 8. There have been a couple of early tour bugs. It's understood Whihi Whinianganofo was also under the weather and not considered for selection. The All Blacks will hope Satiti will be fit for Wednesday morning against the Sharks, given Adi Savia is yet to arrive. In Cape Town with the All Blacks, Elliot Smith. And the Warriors' decision to hold on to Luke Metcalf for the season has proven wise. He'll play for the first time since round 5 tonight against the Panthers. Tamale Martin is injured. That's sport. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Ave taavale lunga le tatu awala le nei taimi o le lava mai tau watu ia o le nai wakwa kaufeololo tatu feololo mai na isi vaenga I pe o tatu I lunga le Southern Motorway lea city bound o le mai tau watu ia o le nai fatu afeololo le anga I mai na mai Ellerslie ia fa solo kwa lava le luakwa I le vaenga le Newmarket paule na o le tule tau feololo na wala sama a o lunga fo il State Highway suma leono la tau le anga ila tule na isi sifo o lea lava mai te watu e feololo fa pena fo ile pasi a kulkako awala lau papa fa solo atu ai lava le aluatu le nanga I atu I matu ia o lea le lei lava fo ile taimi le nei le tato awala leis fa lava tau taavale ave taavale ia tau tuana lava fo ia tau sisi el saunga le mu ile nei hasa faraile le walima minute wate ai le fitu. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacific. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. When you shake up, I bring you Samoa. Loa mai, Washington mai. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tisili mai, Vatolo. Radio Samoa. Malo fa taina tano I lau mai mo pala fa fonga nei taimi o le tai au mai ngala ta mai le nei le talo le tau pa tu Samoa awa mai le tai au I Samoa lo se fultasi o le mafan fana le Samoa nei taimi o le tai au
Wingo le tau I Samoa la matene na awa la titi taimi langi le yaise mangana fo ini se vaenga Samoa pa o timu I le neas for raile lua se fulu ma le ono o son pa manga ia maurunga le velo le e Samoa I le so lua se fulu ma le tolu I lona maualalo alas for raile nei o te mafo I ona maona o tato fisa inga I Samoa ma le sui o tato radio Samoa pia ia la vana mai le atuanga o whamamonga la mai tau mo le neas ma le ngati whai unga vai yaso a whamamonga online o le whaina mau le tato pakalame le foi taimi o le taihao. Ia, good morning, marosi fo Maria pa angal tara pakalame le ngata I America Samoa pena fo I Samoa. Lo tatu mafuta le nei taihao, fa fonga fo I lunga le fa mo tasi ono tesi mal tasi I Samoa. Ma lo la vorse fo Maria le nei fo I taihao. Fo se mai talo tau New Zealand nei. Ma talo fa malo le tunu so se vai ngon mo tu sauti lo tatu mafuta I le nei fo I taihao fo I le baba yatu Queenstown ala langi le leile tau e puaoa. Awa ni so taimi. Sfutasi marunga na malulu fa solo ina puaoa fo ile taiao te la vai ngo timaru le so pa uti moni so taimo la wauli sfulu marunga na malulu langi le leile tau puaoa fo I to ala isal te la vai ngo wanaka ivan marunga na malulu fa solo na awa pa uti moni so vai ngo Westport sfulu marunga na malulu le so ile te la vai ngo omaru langi le leile tau puaoa ni so taimi sfulu marunga na malulu sfulu marunga na malulu Nelson langi le leile tau le soe puaoa fo le taihao sfuluruan marunga na marulu I Kaikoura langi le leile fo le tau le nei aso sfutasi marunga na marulu in Mekaigo langi le leile puaoa toa fo le aisa ni so vaenga Greymouth langi le leile tau le soe sfutasi marunga na marulu pasolo langi le leile fo le tau ia puaoa le taihao le tela vaenga Blenheim sfutolu marunga na marulu le so langi le leile tau Alexandra awaoa ni so taimi sfulu marunga na marulu Dunedin la langi le fo le tau le so sfulu marunga na marulu ma le ayo kana stete malo le se fo Maria e le fo tai fo langi le tau mo to e le so fa so na awa le fia na le sfulu marunga na marulu fa ma wina mo kana stete le sfo wele sa mai le vai ngol tala tau le motu matu le pi tola vai lunga le motu matu I kai taiam langi le tau le nei aso sfulu ma marunga na marulu o le nei fo yas for raile wa tatu yai Fata rofa malo le tino so vai ngol la mo boning tono tara ma futa le tai malo la por se fo Maria fa solo ina langi le leile tau mo to e puaoa fo ni so tempo le tai au fa solo na awa le fia na nei sfulur ma lunga ma lu fa ma wina mo le mo boning tone ele so sful fa mo lunga ma lu fanga rei langi le leile tau se ful fa mo lunga ma lu tau ranga langi le fo le tau le so se ful mo lunga ma lu tau po langi le leile tau langi le lei tau ma lu sful mo lunga ma lu langi le fo roto ruo ile nei fo yasos futasi marunga na marulu le som baba yato la fasono na awa ma uti mo le so tami Palmerston North sfutolo marunga na marulu fa ma wina sfutolo marunga na marulu ni Plymouth awa bo fo le taiao ni so tami lang le nei pia sfutolo marunga na marulu Masterton lang le fo le tau sfutolo marunga na marulu Leven fasono po awa le taiao o timo le so taimi sfutolo marunga na marulu fo ma wina mo le neas fo raile lang le Hastings sfutolo marunga na marulu lang le Gisborne sfutolo marunga na marulu kiri do Hamilton maro se fo Maria lang le tau mo tos fulu marunga na marulu fo ma wina mo le neas fo Tapa ke makaura au kilani no fanga fasa longa radio Samoa le lo amaka ka mala mala mai fa fo na swing fo ye pe ko va fen ka mala mala man ka fie fo la ka po le va vengo lunga malai ba di lunga malai duo el maru lu nei tai mo tai au tuma winga langi de le yo le tau mo nei as for raile mo tanto ya kilani fu tolu mo lunga maru lu fa mo wina mo le so tai au pe audio le a wa fo lang de le tau fu limar mo lunga maru lu le so tai au vai ga yo tu la sapa o timu langi de le so fua pa ujimu le aso lua, lang de leile aso lulu, pa ujimu le aso tofi. Mangaya. Ia, o le vaso fau. La kako ba vai aku sful fiku mar sful van. Ma bonga na la vai tau, ka mo pe fo mai. Pe rolo mai le, na malu lu na mai aso lu mana ya. Ya pa war me le audio ka ya mar nga fa ya so pa bonga la ta mai na ala vai tau. A e fia I lope ono lo fia lo fale I lolunga. Si akilo fanua I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi, si akilo to atu si pele ono a fia ngō fielo mau tai lo longa. Talanoa I lo ainga I me whai pe ama mawhati munga, wha ama mama tewo tu ama ota, tātou te le pōlea le tau. Ai mawhai una tātou sa uni mo fisuia I ngō winga le tau, o lo sa onga le mu I taimi o lo longa mamafa.
o lo o yo lava lima. So much as you know what you like fit to to mo already samo mal manato lo mo yele tayo le lo fa malanga le yo tato mo tai le langi vai ska ko ki manga yo ringas for ile fa mo mo ang. Ia maru lo mo ko ai fa pu ngai for ko samo. Ia mo CCK ko fen ka o manga fo na. E nga pulele o po alme mo modil kamar nga po le se fa po toast. Ai. Alaisa. Kamala leo la sa fa po le epi ko fa amula. Ki ala pi ko la. Le. Mana ya. Ya, ale na o maru le chayao ia to i for le se koko bevela ya po se kofi foi. Ka po maru ki le chayao. Ya le yan faile pti, le yan faile ta to maru le chayao fa mo bole. Ko le yan mo fa me fi for la spray la to. Ma na ya foi ono fo ma fo de melen tupu mai ile tata no i le e Epsom ile am tanga ne vai aso ai meno le o le winga la tala le na tau fai atu anga mana mo le ma o le lo ai tato le me tupu e a wa te lo na tamai tia na o le la tu le ma sani fai la to exercise vili wila ele ai ma se sina ma fo wina o le mele le la tupu e o foi na tanga ten sa va le tai au ele ma se singa ma fo o le a va ve o le a o se me bang fa pe fo le ala to ai sole pe la ka ki fanga le merga ka le nga fai sole wala kin va ve o le ia aber ila ngona fo le nai ona tamai ona tamai tia o nga fo le ya la fi ala to fa la to exercise le vili wila ya and all na sudden fo le la ko ka dia ya ma la ve to la to pa wal me fa tai le se tasina na umai o la even though la tinga ina fo mo tu ngai ya maru angora ni stama ya te lo ala o so nga leila tu ta to sa fa fa ma ya o fo ni sitinale na fa sa va valina ya na me yang fanga fau ya sa ya fa fikai fo i wal wa kuku nga i le tai fau ya ai la sa sa nga le musisina e moni la fo langa fa o lima fo i but o se tu langa ya ta to mata la pe awa ka ku kire lo po ai le ta to te militino fa atasi ya so umol ni so i fanga ya o le mata la la o le winga no tala fo le ai me ya o nei tanga ta na o masara la to le masan fi sa vali fi ave nai tai fa sa vali le tai ao ya ka fe e o le nga pe mo le kasika i fa i fo le o le mo kwa inga nga ka ri mo le kwa e se ba ka le nga ka le ka ya o le ai o le pe le winga na tala fo le e ma kwa i le ma fa fo winga ta to le me tu wa so se ba nga o le nga ka yu si la lo lang ya to yo kwa i le lo po la me wo i le ka vale ngol lo langi ka ko yenge ya pa war me ia le lo fole tu le ina so fo la tino po fe anga ia tato le yaso ia le lo fole tu le ina tato le o le ta wo fo le tilo to alava o le tu ata le ngasa le ma fo e ma faia ona tele le so soani tato lava e mai sai tato lava fa nau na yo tato ainga ma ka iku ai angi suinga ka tilo tu fo le pe wa ka mai ka ika pe wa ke ia walu la filafi ngofo nga o ia o ngai triggers nga ma ngai indicators nga awala to fata mala tato le nga e o ai ko inga fa pe o le mafai ona fo ia fo ile pe a fa pe tato te le mang fanga fa fo ile ia pe au tato va ai mai se fo ina fa na talavo mana ia fa na fo le ona va nga na tauna no fo tele ia tato ia ma ia le lo fo le tu le ina tato fa inga malango ne yaso va tu swinga le au peleki le wa fai mole talonga le tai au le latu talong bo mole male au le stoma sa ia ole alo sa mole sa le liside na mai na machaka vai aso ia Wallace titi te lo wa le ato to fo na malosi ala we swinga la kona la kama le lango ke mika ke le la kama fa au sele i au kirangi kama Anton Segner la kama sia mangi le ya la was we ko la kama sia mangi nga ya mana isi swinga lo yai ya te lo la talong bomona ole lima ele tai au te minipsila ya le ola te tala ia talonga le peleki la te malanga le o i South Africa ya e pela ka al furko wa yes savai ma kwa sold out tickets me ala le ke fa ko ele ai se au e ma kwa sili o nga fa pe ngei le ole au ka puai
So se kai me fai ka longa le Warriors e ka kauanga lu aku e sold out ia tickets fo ile. O lang but o le sile o ta longa fai tau lia lava fo ile la o le a fai ile so o le aso le nei to e aso nei mo. O le aka ko ilo ai ta o le ata alola le Warriors ia male au le Panthers ka ko ka longa la le o le fai ngai au kilangi ia ta pu ia awa o te tal ton walto se le ni se ta o ta lo fai vili fa mai lo vili le mai ia ai manga nga mai kasin ngai aso ai o ka pu ka ko au so o nei ta longa na o le ala o le Titans fo ila to male Cowboys ai nga mau mai Cowboys ana na fisol mau mai le Cowboy la le Titans e tolu sula la to ai le value le Titans ia au ta longa la le weekend e fo ila le amata nei ia le ta alle Warriors and Panthers fa solo kwa ila o le Roosters and Bulldogs le ta alonga Storm and Eagles ata e au fa solo ko le Dolphins and Broncos ia fa pena fo ila la piki male Eels ata e au ta alonga la sa o le Raiders and Knights male Dragons and Sharks ta alonga la na o le NRL ma e sole ma lo sit au le ko mo ko awori ia fa feo le au le makwa i ngumela kasi mai i ka ko ia se ka ko ilo NBC mana ya sama sanga mai mo ya la makambakai ka lo ngai so mana la ti lo ne tama ti fo ma wo ngai ka mai ki le nga ka alo la ko wa nga first 15 le ko sang ya la wa makanga mai fo ma ngai la makambakai mai fo kama sa ka alo super rugby an ta lo ngala le au ki lani ma Wellington ne o le alo sa mo ma sen ka alo Lucy Fowick ya Duplessis ki rifi ka alo ka malo ngumero fulu do so Kamalo backline. Ya la ngai malo si ke ko sa por ka. Yo mai la sui mai la ko ngari woni. O mai la ko sui ngari woni ko ya. Ya. E de ka ring ba ko. Le la fa ya ta ta longa le na. La o dia. Ya. O le si foi la ka longa le Bay of Plenty male Northland. Ata ya fo ya. Mana ya. E ye foi ma ta longa ta mai ta. O la sto na fo ia ta alo le auta mai ta ia le Warriors fa pena fo ila le Knights ile tu pa lava fo ia mai ta a sto na ia o le ta longa soka fo ia o ta alo le auta mai ta ia au kilani ia and Chelsea women fo o ke la ngai ka longa taranaki ma wai kato ia o le aso fitu o le aso okay ia la o tele na ta longa la fanga solo fa ko ba so ia lele afterwards yes se football challenge live feature malo la versione full day time yeah mana yesiba música malia se my night
Lava, I'm Annie Politiwatua, and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. A pop song said, "People who need people are the luckiest people in the world." But to learn how to live happily and successfully with others, we must first unlearn our bad habits and ways with people. Sometimes we run away, rather than work through our differences. Like a child who's mad and says, "I'm going home. I'm not going to be your friend anymore." Our feelings get hurt. So we quit our job, end a friendship, even get a divorce. It's easier to go on than to grow up. But if you keep moving on from one relationship to another, you'll never have the rewards of close, lasting relationships. Many couples could be happier if they didn't use this payback or revenge mentality. But hurting the other person just makes things worse, not to mention the lasting pain and problems we put our kids through. We'd have much happier lives if we'd simply admit our faults and do what's needed in our marriage, parenting, and other relationships. So the first ingredient of successful relationships is communication. With no communication, you have no relationship. At the end of our life, some of our biggest regrets will be all the things we didn't say to the ones we love. We so often misunderstand and misread people. That's why we need to kindly tell each other how we really feel and not pretend everything's fine. The sooner we open up and honestly talk, the sooner we'll be happier and healthier. A second ingredient we need for strong relationships is acceptance. Can you honestly say to people, "I accept you just as you are"? You can make your own choices and mistakes, say what you really feel, and I'll still accept you, even if I don't approve of what you do or say. Do you have that kind of honest, unconditional love for others? The third ingredient we need for successful, mature relationships is forgiveness. Since we're human, we all hurt each other and need forgiveness many times. Yet we often fail to truly forgive others when they hurt us. That's why we need the only one who can. It's only with Jesus' love and power that we can forgive each day like that. So won't you ask him to forgive you for all of your wrongs and hurts you've caused people? Ask him to take control of your heart every day so you can begin to communicate, accept, and forgive others just as he has you. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com. Lo sa mali malo chali tula fitu fa yung ni va so ngal mano fa tas mai fo ile fionga le lo li ile su yol tanto Radio Samoa pia ya taru tatal no fo nei tai Asa faraile Manuela wa fionga le lo li malo le folau le nei fo i vai aso. Se fu Manuela te tu sala vane swafo fa persona ya te vai ya malo ko il folau le vai aso. Tatu tau mai fo ile fa unga Wata pena po ile sa ya mato ya nga ye tu lava ya tu. Good morning, sir. Mano fafte fo ile tau tu mai ta tu ngat wenga nei tai au mana ni fo vai aso ato ole wa sa no al ta tu nga tu la sa. La sa ka mai nga le la sa sa ngi ya. Ya la sa ka po ile sa le ya. Ele pisa ngi Yo, sale ya la wa oro la sala ka po ile ya se pisa. La foi pisiciale va o mo open pa Daniela ka ku le fa ka mo la ko lo. Yes. Ya tu la masanya ya pe am ka ka ngo ko isi te usanga mo tu. Yeah. Ya la sa ka mai fifi de mua ini va o ngis. Nga de ya sa va nga ko e mai e be si mai ka ku ai o ile ngai ka ko ni lo ne e fa ka un pu lo man pu la kasi man man ila ko ako ya ai me se ko ko pe nga ora ko ki kusi ya ai al ka ko waso te vai ya pa pe nga e fi de mua
Luka kuia ka ke ka pena ka kiri ango kiri ye me Asa wa. Ba ka kuia yo ka kuia so uma. Asa. Ia, asa. Ia. Al ka penanga na le so tamaku isa moni. Ava ya so ia mani masina wa o kusuale po yela sa tamai sa moni. Ba ya so lua wa ole. Kuri funga makamanga le sa tina sa pa mga kunga wa. Alo ia malo. Ya ngado wa le wa kodu ya pe ba eto sanga ya ko fakwa fa wa le sa tama. O sala kama ngama fuma ngo le so wa le ba so ni pa lo ngai ta le li pa dei ni okay le so o le ka kwenga renga o li pa dei la le fa kumula sa sama ya o ngo ngala ya na ho mange di ki ale le ba ba o si wa le so ka kwenga renga le ku ka ku o do fala ba o fala ba ka ya fa ta la fonga ya tar si ya nai tama wa ke lo nga o le vanga fa tar tel mai ngai ka mapo ko la ku long so fa li se le pacific simo ya ma lo fa tai sa ta ru tana no ai le am tanga va ya sol tu la ngor si tanga fo le pa se pasimba na pa wal mele mani no fo le o ka ngo fi o le me ma o le lo taxi ma basi a ka la kala wa ko fa sa o le va ngape ya o le fa maruru ma si va ngalo LTA ka na wa ma la ku fa maruru ngene wa mai le lisi fa ai ula le o le so pasi ma taxi ya o pe anta no mo e tu la ngale na o mai ko inicio o pase ama tu ngru ya esa fo de tu ya le la ua fa malulu mai ya ma le ua to fa sa tonu le mai ya le mo ka le pasi ko le taxi ya ngala fia ka ya le mo kala waku ya fia ka le la ua mai ya o le na amata fa malu le fa ngol masina te le yurai ya si tanga fo ya o le la uta to wa le si ta wo ila mo ta to mala mai fo apa pe ia whea i le taxi, ia pe maranga ko le pasi. Ia o pasi sena, a e tāua le alu o le ofisa le o le pūrenga o kala wainga o runga lau le au mai eise risi. Ia ngā kangare la wako mai whea i mare risi nā wanga ngā whea kua e pia ka pasi te tuaiwa skulima. O ka mai ile makiki i kore o loa lea le skulima. Ia tangoro i kongola risi e kangoki jure ngale fiku kala ali sa uita ma okay so ko ka wa ile fa wa ma le si nga wa wa le si ko la na ta ta wa ka ko ale afa ko o o ta ta le pa ya ka ko wa le official lo ya ngala wa fa ma si no ko mo pe de si melhor passa se bo so si ele ka wa ya o le si wa ta ta me le si wa wala afa pe o i funga lei ma ke kile se balalo ma o ya ma ke kile funga lei ma ke kile se balalo le ku ia i pase se i nei po amata to le ku nga i to i lu o le tu i po ya ina vo la tu na i pe fie pe o se me li ki ko de ma ke kile o so ko taro malo Lawa whianga lalo li o la se tulanga wo o ye le tatou va le Samoa Airways fo ile na ye si fa le tonu masi fa la na na afia i manu atele. O le o te wa ya tu di ko ti o le wa fa ta penanga o bel vale o la ye el vale de ki ti ke na i ya fa mo ye insinia fo e va ai le ko atonu va ngala o fa le tonu le va au mai ele e pia mai una mai ave I kore o loile I fare ko ine yesu I tsonu ia mo meo vale de mo branga na la o tu insigne tomo fichi le e po ia fa na la fare tono ba ia ai tu langa le o le sta to vale de do ia fe wa le fe ia malanga I va ta to ma America Samoa ia foi malanga na I anga ia tu o ile motsai mano tele malo fa tai mole nei tai au
Mana na swing la ele te wila wala le toe te wila e Messina Festival o tau ko le mangkua ku po ise por kala mo tunga fa trasipo e le ma nga fa bun mo ne aban man ia sa o te vai na o ye swing na le wa ka ko le ko te wila le la ka ko Messina ia o por kala me a ia masani o le tau foi e a puti ma fa ora la pelsa to tumo le no che lo tatu si ba pese ya to tatu ta longa wa le chare to po yin ta longa fa sa mo isi tatu te wile ye le mo ya tatu Messina la ya te lo ne ana a to fa ora la i ya ta wo po i foi swila yes wa wo to fu fa to sanga po i talo na fa ba mai de te wila ya ni se ofenga malo wa vai atu ya le ho pale mai le ofenga malo la tosisi ya na e foi fresca ku ngopo ai fa tu mo wante le por kala me wa meta wo por kala le fa ta wo fa ro no ta tu ma nganu por kala be si la tu le va to de Messina le la fa me fa dinga ko le sa mo ne ngalo wa ta sinna fa dinga tu ma nganu ai na o ngoma wo lunga la ale la ai tonu ole fa o tonu mare ma na ko fa linga tonu le Messina ya te lo la te de ya vai no ko io ko kala me meta penanga mai moina tatu tu me siare ava no ko tu pulanga la tu te baba ai ko ima fa tu mo tatu tu mangro Samone ngalo fa mon mole ngalo mana o abnole tu ya o ngai fa tino imo tala fo ia anamua po sa pe o po karamel la ile si tu sanga lo te men tu el tau am tanga mai no de Samone ngalo esa ta fa tino i mo fa el malo po karamel na sa fa ita tu tala fo ni fa konseti i kala ia sol ba ia se mau tala tatu tu malanga no fa sa mo tatu tala ba il kengo singa malanga tuna ya tala u fa pena sa fa tino ni sio nga mangera ka maka na te mi wa to mo leva no ku i ta te wa ai mo konset mo tala fa konset ta o po kala me to fa tino me e pengo ta i tala fa sa mo ya ta sio e se va en pena e ta pena ni tu sanga wa e fora le o mango le sa bone ngano le la o fata simale o kala be Messina vai mo Messina ne yang ya tu ya ile ya somo mo setema le mo genola pe fang tu nga fata si pe de fata si o te lo ale sa ta wa fata si fai ile tato vai solo le Messina ya ele fa la wilo ina mai ya por kala me awa le te ko no pa mia sui te kono sui palmi ile por kala me Messina le to sanga nei wa amatai lo lei abatu la bano tau runga lo tu mo na tunu ya taru tala mai samo pe tala balu o ani se vai ngo e tapena ya wa fa fa samo fa mo ne o le sa ye le filo inga fo ile palmi ele so nothing male kulenga ya miso fana wa onga tono university awa samo yo se maktanga tawo le sa ave foi fa tu nga mti ma inga te il malo fa na ya me se la tu nga le mio pulea ya no ni si fo yo besinga sa fi fa na na va ya so le mawat le wa mata no fa nga solo le por kala me fo e fa i nga ile di mas fu tu sanga le societe lo ye sa mo pa tu ina le societe le la fi se lo ki tu no ya le wa to le tu sanga le di mas fu le ye no por kala me le fa nga solo ta wa la va ya so o le wa fa ilo mai le malo lo mun te ia la ba fo fa wa ya ko le lua le fa nga ino na ba nga tupe ia marta tu tala ko ita longa le fa se ia tu ia ta longa la kapia onga o lo fa fo em tanga longa nga manga no ile uni le kapi fo na fa tu ina malo ia de va ya so den te nei te ba fa lo te ta tu tala te masan no malo fa tele ya le lei ai tatu tele fa tu fa le nei tai au ma nei vai yaso la se vai ngala vai tau le nei yaso ma la ngatu fa ko vai yaso sa mo o tau ai ro na te nga le le ya tau nga o amanga ki mu ko ru ba solo
Ia tua lo fu ia lena ama to konto so ma tua lo le pia na. Ia le vole mo isi ma lu fai un le vai as. La whenga la loli I whamalo whafte tene tau tau malta atu ngat wenga nei fo I tai au mara nei vai aso ato. Ia, manu ia o whaiwara nei aso, manu ia whai ngora vai aso. Ia malta talo ia tikeninga o mea lofa, ia manu ia la satama. Ia, whaftai te mai. Whaftai lava. Ia. Ke loa o lava oe, mai la whamauianga ia o la kuna mea lofa. Whaftai lava. Ia, tātou whiro ia lava spoke. Ia, nei, manu ia la weekend uso. Ia, no whātu, le whianga ngan mana tu man whao tanga vai tipi o tanga vai ap. Sui o tātou roida Samoa e pia. Ia, matana noa ngara nei fo I tai o fo. Nau watu tātou headlines whanau tele lantou tua ia tātou tala mai Samoa. Pea tātou tu la e balu le tai o. Nei, ia, o tātou whamni angas whanau. Nei fo I tai o. Pomdangas whanaulas wharaile nei la so fitu au kuso matala le te whoni mo oe tolu fitu tasi lima iwa tolu lo mo whalewa noilunga le tātou I meli. On air at radiosamoa.co.nz. Am whanawhanga le Facebook, mari YouTube, rori Samoa o mana I tele lava na nāl tātou te whoni nei tai au. Tā lofa malo soi fua, tā lofa malo soi fua. Sei pomania ka vai lua sase lua wa fete atasa. Naro soi fua. Ia, whaftai mo le avanoa, o le whamanianga mo le whanau o le whanau. Mai tai leo tu tele malo fune ya tabita ya whaftai leo tu atasa a to nei lo lua suma tau sanga I ia lava lea tu e ni tau sanga I te lupa ia te utu whanau al whanau ia maua pele le soifo malolo ina I le lei ma tau I lea tu awa I mātua tau anga I lotu ia tau anga fo I lau a onga ia manuia Mos manuia le lei mo oe ia lo fangia le tuto whapopatinisia stele mo lo wolanga talo pia ia mawale soifo malolo ina ia alo whaanga fo ia le uma mai usolo tamai Samoa ia ma Australia ia inei foi mau tuangane mau ruso ia aisi leina lo fatu le tinao lo tamale lunga telefoni mo anse matavita ia mania ne yas filo I foi staini te a tu sai male po fuanga ne yaso ia paptai tavai mo lo wavanoa tai lunga dwengo ne yaso tai lava manu ia whale nei tai o fo mul pola malo soi fua manu ia Papai lo sunga tavai lo sunga rawa o papea po ia lo soa le tunga ngan malmana Ia la so nei wa to ia le lima tau sanga o lo pransan le li nei o sea mila tawa nai ia o sea a fa to fa ron mai ia fa mania le tu lo was fa nau fa mania fa to fa le tu la wa o fa te ia wa le la e fa le tu li sila sanga le o ina ia to fa popo le tu ni sia stele e wa le o ina ia mai se le mata wa pe le tu le tu kwa ia whamanianga e amatu nei lo papa lea, e nunga telefoni, o lo nana, o ansis, o anko, ia e maise I mātou umalawa. Whamania lea tua ia o lea tali. Ia whaaftai tere lava, tawai mangal malmana mo lo mātou awa noa, whaaftai tere lava. Tai lamul pola, moni fole nei tai o fau folole, talofa, good morning. Ia, malo soi fua tawai, tau tu atunu nei tai au malulu. Matau salo tai au. Ia, whamani atu la sa whanau ta mai ta aile o le sinanu. O le asole nei wa ato I ele fast food matasi ona tau sanga. Afta ile atu ai nei tau sanga te ele fua ai ate o le sina. Afta I holeanga le ia te au pe aula tu te aru le lotu. Ia, ewa. Sa wale malulu ia wale tu sa fole malos. Ia, ai whamani ale atu ai o as whanau. Ia, alofu tele atu amo oe. Ia, abe whailo tinai, abe o se whare enga e whaarwaiana tupe, wale se whaarwaiana tupe. Ia ai kato whenua le weekend. Manuia la valo as whanau whaftai lau te vai marta sala tai au, manuia le aso. Tai whalole manu fwele nei tai o fau le lei. E ta whamanianga lau te wawatu le lungo le ta Facebook whamani mo le a. Ia, o le whamanianga mo mua mai a se Meli T. Savusa. O
O le vi inga man whaaftai fo i le tua o na alona alofa malona ngalelei. O le alofa fo i le o le tua o le whaamati ai tātou. A walo na alofa mutivuti vale e fo mai e tai au uma. Whaamani atu la sofana o la talii ia AJ Savusa mai a ofanga masi umu. La sale nei wa ato ia ile se fulu tasi tausanga. Ia lofa le tua to e fo inisi tausanga se tele mo oe san. Have a good day at school and God bless you. Manuela was whanau AJ Savusa. Okay. Leisio whaamanuianga mai fale ofa kitonga va ai tuitea Falaniko Smith. Whaamanuianga la so whanau o si o grandson Kingston J. Stewart tuitea o Papa Toetoe ma muli whanua. Whaaftai ile tama o ile langi mo oe ma le tātou mafutanga. Son, you know how much we care and love you, baby. May the blessings of our Heavenly Father to be upon you always, to guide you through your journey in this life. Son, go hard in school so you can get better job to give you a better life. We wish you nothing but all the best in your life and your future endeavors. Happy birthday, baby. Love you from all your Tuitea clan, near and far, especially from your Nana and Papa, Fale ofa kitonga va ai tuitea Falaniko Smith and John Falaniko Smith. O le isi o whaamanuianga fo i lava mai ia Fale ofa kitonga va ai tuitea Falaniko Smith. Birthday wishing to Kingston J. Stewart tuitea. Happy 11th year and many more happy returns. We're so blessed to have you in our lives. May all the blessings of our dear Lord be upon you always. Have a blessed day today. We're grateful and appreciate whatever we have for you today. Love you always from Mum, Nana, Fale ofa kitonga va ai tuitea, Falaniko Smith and Papa John. O leisha whaamanianga mai a ai miti va ili. Whamaniango le aso whanau o Anita Tongosia Peletasio o Manukau. Anita whaaftai i le tua o e au lia lau 5 tausanga i le so. O le tatalo ia e maua se la asanga fia o lo wolanga. O le ai whaamanuia le tua i lo uluatu ia onga le ne yaso. Ia vea oio se teine le lei mausi taina i o matua. To anga e whai lau matua tau loto o le sona. We all love you from your Papa and Nana and your Otara family. Manuia tele le ne yaso. Once again from Fale ofa kitonga va ai tuitea Falaniko Smith. Alo whaanga ma whaamanianga mo le aso whana o Kingston Stewart tuitea. Manuia lo se fulu tasi tau sanga le aso. Tama le leima to anga le a onga matu le ai tele. Alo whangia le tamao le langi lo wola tupuae. Alo whatele mo oe mai lo Nana and Papa. Faise pisiri o le aso fiku au kusori. Yes, it's a special day. Okay, the lei se vatua nei familianga famone mole ngaman manale I la pito. O familianga famtora nei mole aso se for sunga Pastor Andrew Schmidt o Brisbane Australia. O le inga ban faftai ave le tua I lona mana fai va venga mo lona lofa fa pena on fa popo nei tau sanga tele onas futu sanga so for Pastor atu ave fa tasit ve inga nei tua le nei foi tai fo mal de talo Papa le tua ni stau sanga stele ya wala tau tuaina o le tua mola fengalo wala winai lo se fua alo tele mo oi mal fan tua ya langi man no fa alo fa pena fo ia grandchildren e sido na pele lo loto ya mal talo ya fa pena na mo pelo se fua o ona pe mo le tua mola fengalo le kanisia in Brisbane Australia ma se fo na se fua au yoane fast for fitu sanga le so o le inga faftai le tu nei sanga tele o ia fa popo lo se fua ia mai mo ni sanga tele mo oil of tele mo oil ia mai le tinaya o le via mai fa na ia mai se fo le maftanga le West Home Connect Group ia fa pena for itself mo le tele lo waso se fua Pastor Andrew lo fatuso mo le tele lo ia lo waso se fua le so ka ko nga mana yeah. Okay, lelei ol pese fam de 12 pulenga malo fengal bengal radio Samoa male tara bukala be malo le taia malo tele lava to waso so fo mas fara le aso
Pati la e mama sale ona makuaka wa ile was. Lava mai pina stawas like ele ia konga ever si ipa. Oi. O kalanga. Happy birthday. Terus por tolo, la balu. Mr. Cowboy Lenny. Fafafonga, mamai mo mai bea ile Radio Samoa. Yeehaw! Am tavale lo yai nei fala mla metu tavale leo lo mai tawatu yai lungo le awala a Remo Wera I le mai tawatu o leo lo yai se atole tavale lo no winga faila si a fiona ya tato lane Green Lane East fa pena fo le wane ngai Market Road I le taimile nei mai se lava fo I le nga ya tulungo tato State Highway 1 New Market malanga ya nei le CBD o le emotino ya FICP se tato ono o fa lava tavale le se fa lava le mai tawatu le atole tavale I le vainga le Point Chevalier o lona winga la ya o matana slow down mai tato I le vainga le Great North Road wakuinga Point Chevalier Road Carrington Road ya mai se tato so tanga na nga ya tulungo
le tatou State Highway suma le ono male watu na St. Luke's and Waterview I le time le nei. Hillsborough lo yai fo ile isi akor ka avale Hillsborough Road lo mai tawati le time le nei lo no winga ia afia fo ila fainga malanga tatou langa yatu I Richardson Road, Mount Albert Road ia mai se lava fo ile lata il vaenga le na tatou State Highway lua se fulu malanga yatu I Mount Roscoe and Onehanga time le nei. Le vaenga lo pisi mai lunga le tatou Southern Motorway and City Bound Penrose o le mai tau watu na paule na o le vaenga o ngai langu mumu ia o lona winga faisi pisi o le vaenga le na ai mai se fo lai Ellerslie paui o nei vaenga I lunga o le tatou Southern Motorway le o mai tau watu o lanu mumu lo na winga o nei mamafa le traffic I si vaenga o lo tu maulan samsama feo lolo le traffic tau tua na lava ta vale fa mole mole tau tua na saunga le mu to e valu minute o na ta le o le tu lai valu. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends if I'm very ClickX? By Australia, for New Zealand, to pay for my no eyeing. Upolo sa vaki, manono apolima, isamo na It's simple with 4 easy steps. Sign off here, ClickX. Sign up now or log on. Select Samo, Mao, Millicent. Ainga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Saunga lemu oila utautua. KLICKEX. Nga fa atua tuaina. KLICKEX. Fainga fia so tanga maainga. KLICKEX. Supporting Samo with our very best. We are ClickX. So 50 minutes to the talo le tula valu taro tala mai sa mo le tulu fo tala mai sa mo ne va so pa tala tula valu le tao nei por kala me malu le tao a wena to fala longa the Christian Savings mal Enterprise Motor Group in Madukau taro was asi toro la tala Enterprise Motor Group in Madukau le singa kuso feel le fata se mai mal tata le potio nei tao kuso fa tai don sai mai so malo se flo mari ya malo hole le uswai ne tao malo tawata ya malo foile tua fo iso tato tunu ne tao fo mal fatalo fatule lua va se lua ne tao ma lo fa te tele tato ye fa ngor nei foi va yaso na matula ba no a foi na vai o tapena mai tato falta vale mo nai ainga to se lista vale ne vai tai malu lu tao le lawa ya fa time mon mato va no fatalo fat fo ile a fonga anga si tato watunu lo fa na ma wa tato fa salanga nei tai mo tao ya ta tonu langona lo manuia tau to ta fight to sal fa mandianga ta ta ausili ya lo telmano no ta to ta vale lo fa to fo ile nei foi masita ya lo tele la val fa pis ma to fo ile nei foi ya masina ai ono wa mana ya male tau matulanga fa pe ya hui ai na malulu ya lo fa pe ona lo fangia foi ile ile tau to vai le Enterprise ya ile to telefone malo sa tato watu no lo va pe ona a fe le mato tautua ya fa ta ya toil tato le jo no le tu langa fo tau lo ina male fa ilo fo le tautua vai ale Enterprise ya tu langa masani a fa pe lo ilunga market o sai dia fo sai nei fo I vai tau ya tele mano no ya tato ta vale lua tato lo toa ya o le situo lo ya tato ta vale full tolu na ilalo lo mo ele telo ta vale lalo full afe ya fa mama venga fo I ne vai time il fa ta le so ifuanga ya o tulanga ai fo isi tulanga fo le ta vale tua I fia trade in ya vai ona ya fo ile tulanga ya vai ele ta vale ne fa ti ya de payment mo le la ta vale fo ya tulanga o tato finance o ya level tato in-house finance so swani se tato watunu mo fatu pay na lo sa ya ba before ya tulanga tono le tula ya mfayo na maua ya le fa ungal finance ma tulanga fa pe ya onisi tulanga ya tulanga masani lava a fa pe o lo na o le license lava le tulanga na bia wala wa fatino ino lo tal sanga ya su mai ma tala mai au tatu si masani ya limono fitu inei Grace South Road inei Madukau ya po le tato telefoni o le o Barcelau ono tasiono fata sivalu o Barcelau ono tasiono fata sivalu ya pape foi le mose tu lang fole se avano e suma yai e lo ya tato website now le Enterprise Cars
ta o da NZ o ma o mai ata to tavale fai foi na fatina mai ele o tal sanga pe fa pe e fa to pay na finance lo sa ya fa ta tele lava songa le lia o ya mai sele a tau sala tai a mo ma to wa no ya mnu tele na fo ia a lava singa to de nei aso e mai se fo di fa sa mia sul weekend ta to fe lo ai fo ile vai aso mo le lo fa male anga le le tua ya a fa ni fo le tua pa fo anga se ta to what no ya man we le fa sa mia sul weekend fa time ma to wa no la songa la Taila vela songa kuso, mari foi fai vol nei aso mari foi langa tu fai unga ole vai aso te tolu mino tolo tara tale ole tu la valu ia wa fa malu watu ia tato uma look forward ka ko sumpol taia ole ua mali mai le sunga fai ia onga ia ole tai fo ka ko sumpoi ka o ole vai si fa vol tato temili taia ai ole kikila ko fa mai le sunga ia a Peter Stowers ngal mana ole le mole ia ko ngane ngai o leo wa mako sao ngia ku wa lo ali ungar kano ya awala pole o ke la ngonga e ngwan ko ma ngo le le ya nga ngai la la lo to tele mai kale ngai ko konga ya te lo ale fa te fa ne tangon mana mo le fa te tele ne matua le malu lu le tau fo i ma ne va yaso ya lo fai la vona versial titi fai tamo ne matua te pena nei fa na dai ha malo no sai matua ya ele fai ngo fie ya etal tonu lava ya ele vale fo ele tau il tau tinga la to ya pe amanu ya o ngana ya lo manai fa na malo fo i te ne matamal fa malo sil nei va yaso lao yes okay le ya manu ya fai vol ne yaso mo foi le weekend bang we foi la wow yes ele masalo salo lava ya manu ya tele le ne yaso Samoa malava singa uma what don't forget afterwards so if ya so no va taro tala mai Samoa pe mai atara fa salo fa business nei O fia afistau te mai wha momoli Samoa ai omi tele wa asami. O le AR Customs and Freight o le au nanga la foina wha momoli le wa alele. Air Freight. Vili mai au veni le AR Customs and Freight ili Old Watasi, tasi valulua lima tasi fitsuiva. Old Watasi, tasi valulua lima tasi fitsuiva. Monisi whamtalanga mai inga. O Dr. Chen e mawhaio na fsoso animo oe i tinga o le tino. A whai e tinga lo tua po lo tuli, e mawhaio na e susu mai e whaataita i fuole vai fufo, ai e iai o nai ainga. O lo tau sa eilini sa ngata whaina luenga e fsoso ani i le whaata wino o loa mo le wha i la mānaia o fōringa. Vili maile official Dr. Chen i le lua fituono tolu tolu fitu, lua fituono tolu tolu fitu, mo si whaatal noanga. Pe susu mai i le lua luono, Great South Road o Tahu. Dr. Chen, le fō mai o vai whaalena tour. O e tau sa ili sino fuanga le leima saonga le mu a wale tau singa ma le au tau wina o lautama. Ua mawawa noa i la esi a le Our Kids Early Learning Centers i au kilani sauti. O le Our Kids e whaavai anga nu o le Pasifika o se si o manga e sefe mo le whanau. O lo lātou sa ilia fo ini whaia o nga Pasifika mo o lātou whalea o nga i au kilani i saute ma Wellingtone. Mo le lesi tala ino lautama, po si talu sanga i senga luenga. Pafso tai, Our Kids, ili ovalu se lau, luono lima whātol fitu. Ovalu se lau, luono lima whātol fitu. O le Samoa Realty, ua whaatutuaina i Samoa ma Amerika Samoa. Ua lata i le whaasifulu tau sangala na au nanga. Latau te whaatawina whanua ma whale, whai alisi o whale ma pisinisi, e o i le iloiloina o tau o whanua. O le Samoa Realty, ua lava le tumai e fisosoani atuai mo oe. A e fia tali tonu, whafsota il telefoni o ono valulima lua whavalufalua. O ono valulima lua whavalufalua. Petanga iane i le samoarealty.ws. Samoa Realty, our island, your home. Radio Samoa, tasilima iwa tonu amo. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O tātou mafuta ma whairoa i le whainga o le vāiaso, tawalunga o le ngā luenga usi mai le whaafonga. O vesinga na a whiaini se o whanau o le Universitea o Samoa. Ini vāiaso ele ima mao atu ua vea māwanoa tāua. E asi ai ele te itai o le malo ma le na kāpeneta i le vāiaso nei.
Ma mamori ai I whanau ti ma inga ma whau tuanga. Ai mai se o le wha malu si au. Ina ia manatua le tāpua I ngā mātua ma a inga uaso lātou lumana I manuia. Siria le wha afe whanau o lo a onga I universite. Wha au popo I eima whai a onga ma le pūlenga. Sa lātou mōri mawina le saunuanga ma I le fionga I le pāle mia. I le wha atasinga na whai I le universite. Le ana a wai manisi o leo leo sinia. O le pūlenga o le mtanga aluenga o leo leo. Whale pui pui ma le toe fuata ina. O se vaenga le nei o le saunuanga le fionga I le pāle mia. Pasalo nisi o tautou te le malama lama I le winga o le upulea. Papa I ngala ngala. Ma o le tae aole nei, a whai e te le ilo, te mana e whaalongo le mai. Ina I o tau sila fia le ta ua o lo a wai nei le loto ale nei. E leo se mea na whaafua veta le manatu o taitai o le tunu. O le mea le lei ai tu pulanga o la lova oa o tau ma whanau mo le lumanai. O le papa o ngala ngala o le ele nei o le whale vai maunga e le papa te le na I tua I vai tau o Samoa e le iai ni afi. Sa nofo ai le sa wai tua I. Na o ia le na e iai le afi. Na sa wai le to le whale vai maunga I noi a titi a talanga. Alu fasioti le sa wai lea ai sa mo le afi. O le afi le na mafu ai o na maua le afi Samoa. O le whātua muanga o le upu na laina whae ngoa le universite nei o le papa I ngala. O le maua taitai o le atunu. Wa lava le taimi e toe tau mafa mea mata I le atunu. Au ata tau na tau mafa mea vela Samoa. O le afi le na mata I loa na whao ngā le afi e kuka I me tau mafa le atunu. O le winga o le tala lea, e leo toe tau mafa mea mata le atunu. Ua tau mafa mea vela Samoa. Ma o le fatu atoa le na, o le mafuanga, o le wha ingoa, o le universitere nei, o le papa I ngala o lona winga. Ia tu puna atu I nei manuia fau o le atunu. O aso ia sa tau mafa mata mea le atunu. A o le no foanga le nei. O fito I tonu ro na whaingo ina, ia tau mafa vela, mea tau mafa Samoa. Tupulanga uma wa tatou mafuta le nei aso. Langona alfa no noa al tatou malo. Ona o tūlanga o tūlai mai a autou. Ua mawai isi au ngā tupulanga I fia, iai whawhita uli. Ai lei tūlai pa I le mea mata ngā leu tūlai mai, I teimi nei. Nāl mea leu tūlai mai nisi o tau. Tūlou lava o tau o lo o tau mai pe I lea onga o lo iai lea mio pulea. O lo tū mau pele whasino manga o tau na o ai o tau e o tau matua o lea. O le tama ma le teine Samoa. E a o mawhawhanga I upu matala. A o tama manu. E whawhanga I funga o la au. A whai lava la o le tama ma le teine Samoa o e sau I to tonu o le loto are nei e a o ina le lei oe. E te sau fo I e te iloa wha aloalo tu maanga sa vali I tautala nofo tu. Tupula ngai o le tunu. O le wha pendei mai mata o tupulanga o le whai mai le tunu ia o tau. O tau nei o tau whale I Universite o Samoa. Aisea, o le a onga maua lunga nei le tunu. O I nei e tini uma mai ai le tau sini onga. A onga whataitai, primary, secondary, korisi. Saulo I nei o taula. O le fua vaai a muli e te utele I sava vali atu I teimi. O fua vaai o le tau sinionga e te tau o no tau o iai. Peitai, ua vaai a le teimi le nei, le tūlai mai o winga e le te tau o na tutupu I te tonu o le tātou universite. Mai le te tau o na tutupu. Aisea, o le a whai ma whātaita inga le
ma whanau e le i tau nuu mai le no whaanga le nei. O le ale fua wa aia tau te mana natu iai, e fua atu ina ia whai ma whataita ingo le lumanai. O le fua lea. O tau tau ai misa, o manunua, o avel wharpuipui, o tu lai tu langa e tupu ai le lefe alo fani o le tatu universite. O tu lai e loa tu langa e le ma whai o na toi whae o wina o tau tau mwhainga. A o tau tau mwhainga. O lai ta puai ma ta talo mai o tau wainga. Ta talo mai o tau matua, ta talo mai o tau nu, ta talo mai o tau tu malo, ta talo mai o tau fe awi o tau whaiva alo filima. Ai a whapela ua e sau inei a mata loa na sui lau skaili. O na umanatu lea, you don't belong here. A iai se tama ma se teine manatu ifo. Na te le whaia le mea e fina ngalo iai le universite. Siri lau wha ma vae ma e fo ilo e sua sau ngā luenga ma e luatu ai lava. E le whaingo fie le ngā luenga e o lo taita ia le universite. Whai aonga. Bala to uma o lo tau ma whai le o ina o tau. Tele i tu lao le aso. Taimi uma. E le whaingo fie le ngā luenga whai aonga. Alal me le mana o mia el tato malo. O le tau i u fatasi. O le tau manuia fatasi. O le manuia vo ile na. O le tato watunu. Se vaenga o le saunoanga mai le fionga i le pāle mia, susunga la audia le mali e toa le uatea polate i vaufosi, i whaasa na launga le televisia le Universitea o ao a Samoa. O le ua matawhanga solo polo kalame le whaamina tuina, o le iupeli aulo po le atoanga o le 5 tausanga. Talu na whaavaena so sa ie te alo ia i lo tātu o tanu. O se whaalapa te patonga wa a waia li i matama i tai o le tanu. I la tau olo ngā lulue i le tomai whaalo ia. Wa whailonga ia tausanga i tere le sosa iete, ma mana tu ai i la tau na amata mea i le whaatuwina o le whaalapa tonga, o nisi wa whai i langi le wholaunga. O le talaina o le polokalame le 5 tausanga o le sosa iete alo ia, na awai le teitai o le tātu malo le fionga i le pāle mia, ma nisi o taitai o le malo, whapea malo vāna ulia. Les Freire le fai ungo le nei vai yaso, o lo fai ai se taa milo sanga i le taa longa taa polo, o se tasi o polo kalame le iupeli aulo, ai aso to na i ai le fia tele, e samia i le aso whanau o le sosa iete. O le a wha awau polo kalame le 5 tausanga i le vai yaso fau, leo le a wailo ia uma wha pea mali i matama i ta i wha masino, o le wha masinonga wha i tu malo, wha pea le wha masinonga mawalunga le tunu. O le whaonga ina le whono whaavaya le tu malo palota o whale atalua. O tupe le tasi tesi ma le 8 miliona. Mo le atina e o nuu mafio anga. O whaalia le malo o lo muri ta iai ta iala ma whainga whaavaye. O le polo keti miliona. Ai maise o le tu la whono le whaonga ina o tupe le malo. O le tasi leo i tu malo o whailo e le whaasara launga. O lo ngā solo o tupea nisi tangata ma ila tau o fo i mai ngā luenga whaavaye taimi. E tā pā i a lātou whaamanianga se lau 5 tala, ma i le whasoa swani o le toi ae o a onga, le ana whaamuta le whae unga o le masino iuni. Pei tai o se tasi leo i tū malo o whaalia, e pito to tere le whaitau ao whae o na tangata, e iwa awhe fitu se lau ono se furu mara iwa, ma ua whaaluina ai, le tasi le miliona, wha se lau ono se furu 5 awhe, ma le tolu se lau 5 tala, a wā lava le whasoa swani o le se lau 5 tala. O isi tupe mai le tasi tesi ma le 8 miliona na whaalu i isi ati nae sa pasia le komiti o le whono whaavae e pe o le teuteu whaamata ngō fio nisi o nuu mafio anga i le whaamina tuina o le tātou tuto tasi ia iuni. Ma o lo tutoe ai pēr se isi tupe i le tusi tupe le whono whaavae. O le whaelo ai le malo le whaongai no tupe o le tasi tesi ma le 8 miliona a whalea talua. E mafua i se li poti, na angi ngai tupe na tala i tua le te whono o le whono whaavae a lea i tu malo. O lo taria nei e lea whono whaavae le whaamatu i nātu, o vai ngā tupe le 2 miliona ua pasia,
I le tala o le tupe mo le tausanga wha le tupe fau o lo wha ngā solo. Ai mo le si le fia, e wha langolango le wha matuina o vai ngā tupe o le 2 miliona, I fono wha vai uma I tu malo, pe a wha mariaina li poti, o le wha o ngā ina o le tufa tufanga, e tasi tesi ma le 2 miliona tā la. O tā longa le kapi uma o ngai ro tātu usanuu, leo lo wha tau taia le mtanga luenga wa o ngā manga nuu, wa wha se atu nei le uni le kapia Samoa, le ana wha lawi loa aloa ia le wha I unga o le vai aso ua mawai. Wa wha iloa lea swinga le mtanga luenga wa o ngā manga nuu, I le wha matalanga me le mtanga luenga, o le atuli mata I aise whai ngā pāanga vāvāla lata, ma lea uni le kapi maana pāanga uma, ina ia mautinoa, le so longa le lei o le whaatino ina o lea swinga, mo le manuia o whanau a onga, ma le lumana I manuia o le lakapi I Samoa. I isi tala I le tā longa lakapi lo tātu usanuu, o le asotona I nei e whaaua wai le tā milusanga o le ipo le te whono, po le Germans Cup, mo le 5 I le nei o vāiaso. O tā longa le nei vāiaso le atino uai au, e whinau mo le sao atu I semifinals, I le whai unga o le vāiaso a sau. O e malaila ka pītua na I mato I le no fuanga, o lo I aile ofisa tu tonu, o le pūlenga o le kapi Samoa, o le awha ngā solo a ia tā longa, leo le awhitau I ai le tā o le valu le tai ao, a ana maleitu o tāne. O le tā longa le sefulu le tai ao, o le awhelo I ai sa fata, ma le aua palauli masātu paitea. O le sefulu ma le lua, o le tā longa pia ma whaasale le anga. O le lua I le aua ure le tā longa I le vao si umu ma le I pata, ma le tā longa I le tā o le wha, o whale a lili ma ana west. Ma nui le whai unga le vai aso le tātu utano o wheroa I le vai aso fau, saifua. Pui pui lo a inga I le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vātu, pe maua o e singa se tū mau, mai tanga, po maua fo iso walo I singa se tau mānawa. E ma whai o na whai a fua lo tui ar fulu, tanga ia nei le upenga te whai langi. Book myvaccine.health.nz e vave tui whai ngō fie, mo whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le puipuia na I loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tui ar fulu. Moi votu amo. Isi ronga wala nei taimea le tai ao, o le tau whai malango nei mātua e mole tamai tila o ngā whapena fo I tau whai uso le tunu I tutu ma whai o le newa I aso so a tā wale wha mole ma ai nei whanau a vele wha mua mo le korosina a wala saunga nei mūnei whanau malanga le aonga nei tai ao so ona wha so ina lau tā wale vaenga no kolosia nei tamaiti ina wala wha mole lungo la wala Bishop Tela vaenga wala nei vaenga le tai ao lungo highways Mount Wellington on-ramp Faisipoloka nei vaenga le tai ao City Balance State Highway 1 around Lambie Drive on-ramp Rainbow's End southbound State Highway Luasefulu Faisipoloka nei taimea le tai ao lai mana il malanga lai ba lele lai pisi lai flow le lei around Western Springs City Balance Fuluono lai Faisipoloka nei vaenga le tai ao pasi mai Green Heights Highways Fuluvalu le yo mai whenua pai lai poloka man nei vaenga le tai ao and around Forest Hill le City Bound on Northern Motorway Faisipoloka nei vaenga le tai ao lunga nao la wala after vale to all time malava na sai ia mai atu mauna saunga le morning nei whanau le tai ao pena foi langa I tu te manga venga whai o nei foi vai aso. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacific. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Radio Samoa.
tasilima iwa tolu amo. Paikalla tamale nei talo tau fa ftaile tino ula mai momala fa fonga nei time o tai awa vai atu luas fultolu wa ile vela le sa mo nei time o tai awa tu mawinga awa o tau sa mo lang de leni so time pa utimu ni so vai ngo sa mo ile nei as for raile luas fulono anga luas 52 degrees Celsius mo runga nal vela le sa mo le so luas e fulu male tolu lusu fa lona mawalalo ya te fa talo fa tu pa ngal tano paklame America sa mo bena fo sa mo le ngate lunga Facebook le YouTube o sa mo fa bena fo il tanto wala leo sa mo fa mo tasi ono tes maltasi ma lo la versi fu mo ria fa talo fa le sunga tongia pa swai al faio ozo ma ria la lo ka ko au fa or paso ka lo fa or paso pa tele so te mai tano paklame o le afo I fa talo fa malo le tno au stadio tarma futsal nei tai au fo ma lo la versi fu mo ria va vai atu alla se malu lo le lo mo Canberra so le minus 4.5. Wow, malu luole tai au sole e pua o le tai au fa solo ina lang de lei ni so time is for lima mo runga malu lu fa mawina mo le mo Canberra e le ne fo tai au fo ma talo fa malo le tino la papa au melpone na lo la versi fo mo ria se fulo le malu lu le time o le tai au fo we got to tau fa mawina mo melpone la fa solo awa o le tau lang de lei ni so time is for no mo runga malu lu fa mawina ya more nei foi as forele malo le tino lo la papa au sini au stadia fa tala fa nei time le taiao malo la versi fo mo ria malo lo ile malu lu ile nei time le taiao winga fa mo wino le tau mo sini au stadia so solo mata ngo fila la nei asos fruiva mo lu ngal malo le fa mo wina mo sini au stadia le nei foi as forele malo le tino la papa au Adelaide fa tala fa nei taiao malo se fulu el malu lu nei time le tai fo la fa so na awa pa una wanga ni so time lang de le fo ni so time is for we mo lu malu le air fa ma wina mo nei fo yaso malu le tino ala papa Brisbane malu la se fo maria au pa John uzo we lo was fo fa tele so de mal nei tai au sfuta so le malu lu el nei time le tai oka sulma ta ko file la mo to ile so o se va ile pe lo le Brisbane so le lo so fa mo lu na le pe lo le fa ma wina Brisbane le so malo le tino I Perth au stadia fa tano fatu nei time le tai au fulolo il malu lu nei time le tai au fa mai na mai tau la fa solo in awa pa utimu le so time lang le fo ni so time is for river mo lu ngal malu le el tele na vai au stadia ma tula ko ile tau fa ma wina mo nei fa yasa for raile Tama ki makaura wa kilani no fanga fasa longa radio Samoa tolo lo ile marulu o ia woi makua ma ingi le marulu a va ile manga yo so sulo le la ele lo pe o aku nge fo wa ki se fulu por su kasi se fulu ai wa manga fo ma fanga wo sulu mo le la to wia winga na tau fa ma wina mo nes for ile so sulu ma tango fira na na so ato se tolo baru ga marulu fa ma wina mo au kilani le so ono lona ma wala lo ta pe au dia a walang de le tau le telo baingo au kilani se fulu lima Poro ngare malu lu fa mo wina mo au kilani tai au vai ngo tatu la sapa utimu te ro vai ngo au kilani lang le leila langi le leila so fua pa utimu la so lua lang le leila so lulu pa utimu la so tofi ora vai so mana ia tu fa mo bonga o mana tu ina mai la vai tau nei foi tai me la tai au Faiste fo fuanga I ta pena I lo ainga mo lo longa. Tala no I lo ainga I le mea I fai pe asi I tia le vai au ta fo lo fali. Tu au meta au e sino fuanga saunga le mu. Ma fa nga se a fianga o lo longa o tuanai. E fai male sona o le ona toe tu lai mai o ia fianga I lo ainga. Tanga I ane I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga te whailangi. O lo saunga le mu I taime o lo longa mamafa. O lo o yo lava lima. Talo sia I au ngā le sauna ngā whapitoa le teitai o le malo le whionga le lipale mea I le universite le ta pena I tama mataine mo lo mana I fusu I pengi male api o le mesili a nana tā ua ia ai o le nā ua o atu le sauna ngā whapitoa le teitai o le malo ia male manatu o la whaima lu tau tā ua ia mo alama whanau lo tonu o le universite papa ngala ngala ya o taru tala na mai sa mo pe ona fa fonga le tunu o tawlunga fo o tu ona fiona ngal mana tu mana tanga ve tipi tanga ve sui radio sa mo ipia fa malo fa te tele au nanga lo longo pui le sa mo le ngata ya o tero ne so staff o ne kelope tele mo lo tu sa mo e le va yaso ma le va yaso tu mo le radio sa mo ne fo tai au fo tu fa sala wina taru tala mai sa mo ta le tu la se fulu man lo le so mo fitu po ana nei ya ka ko fa ka California na va yaso
Ia, o le whaaponga taro tala mai Samoa, le aso fuara vasa fau le tala valu le tai. Ao, luas futasi wa tele tu la valu, si mai lau whaaponga, o le taurunga newe aso tato ma Samoa. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Aua ne I afe se atua o le ala. O le atua o le ala, e whaatatau lea I ni mala mani puapua ngā e a fia I tangata, e masani o na whaimalanga I le awala. O ni isi o upu e whaamatafi ai mala, pe a whaiu se tautalanga. A tātou te a ma tau mawai, ia mamao ni mala mani puapua ngā. Aua ne I afe se atua o le ala, I lau tau whai ngā malanga. Aua ne I afe se atua o le ala I le nai tū o le tātou mafutanga. Ia tau nuu manuia I a inga o lo whaamuri mai. Ia manuia lau whasau. Say
Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. Ua taunu umai Loretta i le fale, i le te au le tasi i le vaveau. No leka, o fia sa e ai. O le waka le kasi le vaveau fa kwa e kaungu umai le fale. Inga e fai mei nge kaungu umai le ongo, o fia sa e ai. Sa uia le fale mai ma lo uso, e ke lo fo e cancer skenge ai le wa e mai fo i. Ngo vili fa koru waku, ai sanga le kari ai lau kelifongi. Si e kilo nge fo i mi skol nga e vili mai lea. Ia ola o momoe mori mangava si au whangau. Ia ole fo e le ingi lancho kamaiki. Sole, wale kasi le lua le kolu lo pipelo. Wakoe o mi fo iau masingi wha mo kupe. Wha mole, ioe, wha maangalo mai au, wa o manga mia safsasoangi. Ua mawai ni maasina, sa ili e Loretta sifsosoani i le mapu mai services. Ua amatau na whaasol manuia le ainga o Loretta. Ma lo lava Loretta, wa wai ele swinga le lei o si o tātou ainga. Whaaftai mo whaataunga, ma le tongina o ha tātou pili. Whaawetai mo le fsasoani mai a mapu mai a, ma le alofa o le atua, wa o maua le fsasoani e whafoa ilo whaafita auli, o le taalo i masini poka. Veili le mapu mai a, o walu salau lua tase lua lua, o walu salau lua tase lua lua. I love you, husband. Uale wasa I fala bella uale lo le mea fai ole friendly loans le au naga e fai me ma fai Le tamaitai o Agnes Stowers mua o le atau tua mo oi. O walu se lau fitu i vaiva o le tali o lo faa moi. Le Friendly Loans mo nono ngā tupe, tuatusi, Lua Fitu D, Waiprera Avenue, Henderson. E whainga o fia lo langa, pe a le leilau wha aperitania. O tatala ina nei avanoa e tele sitalai I le Dynaspeak, mo a onga wha aperitania. A onga fua e o nofo mau I New Zealand, pe sitiseni New Zealand foi. O le a amatalia vasenga I le aso Lua Fitu o Iulai. A whai e te au mau I Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, wha apea Wellington. E tala whea ngai le Dynaspeak, e fsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whaatasi, lua lima lima, ono fitu whaatasi. Betana I ane I le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. Le Shine Dental, susu mai I le latou whalefou. O te le ma matango fie, e whaia fōle siaki au o loa, whaapele ni whawhampi e tasi. Moe wale stala mai o fau mai I le Shine Dental, I le nau le 5 selau I vaiva tāla. Whaia fua quotes mo le wins ma le ACC, patasi ai ma le whai fua o tong fitinga, moe sfun waluto sanganga I lalo. Le Shine Dental, hawhia mai loa I le 575 Great South Road Manukahu, telefoni lua fitu ono whawha, lua fitu ono whawha. Shine Dental, your smile, our passion. E ia inga whapito.
kia ngol tai o mai le kolisha vai monga ile to to mo ele Samoa to Luis Filipe minuto lo to tale le tu la e vola safarile tar bakala be wala si mo so oi mo so alo se tu mo le wa ma fa ta sin el ta tu office foi so alo ma lo la se fo mo yo so ngi ka fo Morning tavai. Morning sir. Ya. Tangi mai la sunga lia wa o po le fo lo tu le foi. Vi ele tu e lo so i fo ta tu ma lo le su ma lo ko lu ti Krista vai. O ka e. Ya. Fa fe lo i fo i le ta po inga ta tu wa tu nu. O ta mama tina ma tu pa angal ta tu le tio. E la ngole wo klopo se ka ko meta vai. Ke ngofo ko i manukau. Yeah. Ya lo ka po im fa fonga msi mai mole ku ta fa fior ke lope ya fa fero ya tu le nganga mal fa lo vi ia le tu nei ta yao ya ola ta mai ta se tu so le so nga vi ia le tu ya wa o le tu ta tu mo wali ne so fo lo na lo fo ya mo lo se fo ya fa na fo se fo lo le no ya mo se fo kama i ola ta tu ile tu ile ka ya mo le ka so ra sa so le maru lo bori ka ya hori ya e ui fo le maru ale upo fa talo fo waso amene aso lua neva yaso aso lua leva yaso va pe aso le uma ti ala ma vi yelo fiota mari nei ta ya fo yes ya fo na le lo fo le tu ya ma to malo si langa fa fo wingal malo si pra le va ngafi e ala ma ngei fo malo ya ya mana ya ole alofa multa ile ole tu e fa lia mo tanto o mai le asma le so moni pena fa fonga tu le so no ngale fonga pali ma pali me fo le mo tamatia o ngale university ma ya ke le so le tu ala lo le ta el malo mal fa mo ya pe al tala le final le tu ulta ya fa mo ya fa ile mo ta mo la to matapasa ta pena sta ya mo mo fa na awo ko ai me makale ku wale le vava vadu mangeso kai mininge kama favela ya ole mana ya foi masalo to tele alun fana ole mala malamba me sa ole upule ya mala sa ai da le mele afi o mafui ole ngolo sa wa el kamo ke kere ngala mai ma ngai sa ngal pal mi fa ku manga ku foi lange avela van na makele kasi kama ikimro vale ya le ki ngai ka lingor fa fe de fa ngulung malo mafta na ba wo le uta pena America for le mole ya wa pele 9/11 al tasile o Australia fa ngalo in lai America la to yo ya au te lo e se for ka penga America lo ka penga ni kai mi ya e sa ole lita vai lo ka penga ku so la so lulu ka ko va so le la so lulu ka ko ala su ka singa America a ka lo 9/11 o New York e mo ko foi la ia fa kai foi ngamo la ngoi makakai ground zero le fo le va nga ye lu sai fali o le fa ngo nga le ke vai e unga pale 9/11 America o le waitangi day e New Zealand o le aso e celebrate le waitangi day o ave ma so e fa ali e ko ke e ka kamau o le kai mininge le meia New York na ye ya o le Mosalem ai o e nga fa ko pu fa lave o Mosalem i ka ngakala a ingao o ka ngaka maliu e la wo ye ka pe ele ma fainga la ko ke e publicly lu ma fa le anga le aso a ngale u la ko ko le meia fa fela nga lu ka e fa lu New York ai u mai ko la ko ya o ngai ma ngai ma ko foi la ya meia le foi ala e sasa ma ya Donald Trump ia re kama kiki de wala nge var suru Donald Trump a ko su mo ku ide mai Trump o foi umbanga ke lo fa le i New York e ke fa e mo ko foi la ka vai ngai New York e le vai ko Coney Island CONEY ke vai fa le funga fa le fie se funga inga ke le fa le a ko ngo social housing o fa le ia kama Trump le fa le la le rent ka nga i New York le mai Trump o le vango fa le ma fa nga ka nga ka fa ngo fa ka nga ai ke fa nga fa le mu mo la ko ka e wa pe me ho le ya o ko fo i America i kua i le fa le kala anga mal history America i pe skenge mala ko me sa fa ma ko fo la o Washington place ke mo
o Adam longa lua ko lu Jefferson ale lima o la kali o Adam ma ko vola la o dia nen ka pe ngale Declaration of Independence ne faida fa you right al me maria i de kai minga seve la o Jefferson ma Adams ia o ma ko ka i su ko sanga ai ma liu ro ia Adams i de so fa for you right de faida kala survival la o le o Jefferson a fa ko ngaka o Jefferson ngo ki ko kula ka ruai o vai la ungo foi declaration as fa you like le foi la e ko fa manga ku mai kai mingi na ko kai mingi paulo ka kum ka ngiro me fa pe o ka da ko u pedeske e kai mingi nge o pedeske ngo fia de fa i va le Donald Trump ya le fa ngai ngai mal 9/11 dia e ka ko kalo inga ke fu kasal dia ko le va a ko so so inga ngana le wa lo fu lima le ko sanga e mang ma ku ngale yai lang ele moele fili e ele me fo ngale e la vale mo ngoa lo fal e ngama lo vai le ngokia au ka ko ya ye markie aole le di si de ese e fa mo America ngi ke u pe o re ka ko wai tangi de u fai maso fai ki o fai demonstration okay so mai la le tale ne America e le wai tangi de so no ye ole me fo le tu pul time wai tangi dei ko sang o ma ole fin na ole pe ole clash le malo ma tanga sa mau dia ioi ya e kala wa me a pe wala vai ngi ko sanga ke den ko fai ki o e pe ka kan fai ngi e fo waso o le wai tangia e ko fa ngwa mangu am ko fa nginga e le umana le mele longo binga ka kalo ia awongi fa fa pere ka ko 9/11 okay le so alon na atan no mangan man tasha le basura ne lipotina mai le o ke lo ka ka su ela ko lai senge fo le ai fai fo le su enga le mama tu nei e ku so la ko ma ko kia o ngo se la le mo se singa au sia ya maka lo su fa fo le mai sili uma den tati o le winga tala ka uma e pasi la ko lai senge le mo se ko uska i pe lo ku la fo ngo lunga wala ya ko ngo ki le fo la so sangi la nga i mo la to ya pa ma wi se so ya fo me ngale sa ku pui se vai kan wa grant mai malo private fungale lo ke faya unga lai singi a velo la ura ya provider sia sa mo inkia makonga o me wo kupu o la fa lo mo parang o le fa le la unga i airo e le sera unga fesidi o le ka i ka na ko wa nga ai si fila la inkia menga ya le la o di kai mi ka vai o ida le pe le sa unga ya o le nga luenga le matino tos le fai o ngisi o sa idinga luenga ai mafua o fisi mo nga luenga la sa application form have you got a license has to be a full license pela ava nga me trades ya e kawanga lo ave ka ava suikia manuals yo ngi vai kanyu fia sa mo suikia nga lo le la fai para ma la fai mo di mo ya o le singa prerequisite me fa pe le nga kai mo lo full license al full license fo le ke lo ai ave ka ava suikia ele pe ka ava le sa mo fa finge fo ia so le sisno we ka ko ru o ko ka ava fa finge ke ala ku ke ala ngaru pe ala ru mo la ku fa ele I faisa o ngala sengi there's no considerate driving ngambia o ngala ngali fa pe la le si me sa le fi ki de mori lo ka va ele fa pe fa ki mori e lo la o le ngai lo ko le ska va e mo nga le langa le ska nga la afia ka ke pe ala via ya me yo ki ala nga la via ko me ska nga me umangero afi con consideration I me la sengi ka va ya a faida nga wasa on me ngal kero au le pas ya ala ka va le ko ke na run me la ye ala le pas su en ya esa le ya oi o le singa va ngal matino la va ye yo le faingo la se ku pulanga like a makalena ya le si va ngala mo le na la fa so restricted le si va ngala le restricted la su ele la ku full license ya ahora fe ka mi fe ka ku ma ku nge ya so ku la fo la so ya le to telefone ni se mana mi la to CV fo le fia fa ya pa ya so nga ngi kan ya o le part time por temporary nga le so le la fai makal va so fo la ngo fe ma sa mo wa ko ya o le program fo le ka o le alo vaka o le alo vaka la le o ela ele top sika pengifiki fo ele ale wins o mai la mo le ngo I fa fo la so sa ngwa duenga sa fe ele va faire so fa ngalo ngo so alo ele ska pangi fa so alo ke oi sa fa la senge me ko penga la senge ka penga me ngi de theory ya mal practical a fa your CV
Sau sangi whenga lau CV. Ia, o ngā le so au le whaso kai employers. Ia ma recruiting agent. Ave le lau CV me, ngai loe la kupo, whenga ruenga kare whenga ngai malau skia le lau CV. Ia, e eri ka ngaka fo ile le lusi maranga ruenga. Kamala ngā le vave le sau kwa. Ai ka ka ngale o fia se furuka o sanga fo pengi fiki. Kwa nga ka e ese. O mali ai kasi la so ai le mamoe ai sai mingi vaso ako. Ai fa fele ai ngale fa kali mai fa la me fa. Fa fele le maka fa le na vie fa. Mo le lo kungisi. O le se fa so. Ai se a ele se nga ruenga ma fanga la va ngo fo le fa le. Mo me pengi fiki ngai ai me fa ngal pengi fiki ia. Ngal me ai yangi. Ia male pa ko sangangi. So Leila fa so te pelo songa so alo pe fa pe ni se mala miele fa yo mga miele so swangi vanga le e wala o kaka ya e sen mai le wins fa pe o le ke ya ro ye so swangi ngal Martin Hotos so kai mai le Facebook page ale Martin Hotos le fo le Facebook page so alo wa ko ngumela so alo e le ka man kuang ai sidi le fo ke mo le ke o se i fo wala nga va ku fo lunga ilmele ya ya so ngofua ya makai rongo vinga e a polo ka so alo nge mo le sikoru va yaso e mai u mo fo ya ka ko sum fo ile ali ka malo fa te tele ya le ya tato karkaria ka lo peleki ma iska lo la fanga so le fa ngor va so o le stomas e ngai ya aku pe ya la ka alo mai ma no le sa se pingi me pe e ma eu ka ku ale fo ya la ku fast food mo ku ko sanga la ya na ka ma se vai le ma ngai fa nga ke ka le ya o lo ku le team ale you fo ka se Martin Hotos Foundation Trust ya onga fa la ko le support ya ma homework center o fa o pe ka ku le Martin Hotos ta vai so alo o le ako urfanga so alo malanga kalkalo aso fo so swangi lo ia o so swangi nei ai ele mga mia so swangi pule oi ya pier kala fai le so fangu va ngere ku e fai nga vede vai ai ale fie ngwa dei ngala kai mo ma ko va ngota vai af tai mo ta po ingal ta tu atu nu ia e dei lava se fai vengo ma se mau fa paka fa kama kala ka vai so alo ngai ma dia ka o over madulu fa le kongo so alo ia o ma ko so vai ka vai la lo ifi la kava fo ipe ya so alo so nga fa le kongo ai ngisi pam kala nga fie maua ia o le ngoi punga ka pa au ka so alo ka vai ka ko fai ka o frongo ai fa pe o ia fa le kongo ia fa mala ia ko kai ma ko i ma fu pe o ka pau ko se so audio mara kai ko ni fu ma ngweringa ya so ta vai jaira so salo se tu mo mal charo bakala be wala se mo sa oi ona me foi as faraile in o choice puntolo ni leva ta to mo la sa molina sa machira o nei chai au ko ngai de yo ka mai kin fa au ka fe kasi la wai no fa ya Radio Samoa
Poi no fa fi fiaga tai ao le tau tua le sa mo man pokala me malo le tai ao to iwa e leiva fa des mai le sunga le pole diti sao la pepe tuna tale le ne molta to tarno ga mali poto le foi as freile fa tai mo termina fiaga la pepe malo le sei fo muni. Matal pati le sunga le ta vai le nekta ao ai ne foi le fa fo ngata kwa ya se ta to watnu se ngai e foi ngaluanga fai o ne vai aso malole soi fo manuia. Ma lo fa tai mo nei tai ao ya ma lo foi di malang mo ya ri langai le bosta te min na vai aso ya ai nga foi sa fai malanga to le no ya fa tai to e te di mo mo ya mai le la to le ma la to le tai ma ru du so le kai ao Ioi se wata misia lo ta lai foi di o sta mo ya se foi mai pango ya le ma fa na panale o le tenga ya asa o ta la voile ele ase me mana ele io e o pefo e o te mai le malu lui le ala tultaia e o mana o mia le avato le vai ma fanfana voile le e sa e ngorta vale te fate ai le le mau le aisa ya so ye e fole nei malu do fe ngai mtato o kila sa le ya amaya po nei mai ngai fon sit fila tunu fa ngore nei ma sa fam le mo de ya o vanga mo la vata vai o tatu se ir va son tenei ya o no le i a to lo wina ya ai la to mai New Zealand nei ya sa fa ngale to tua ale ClickX la fotse le ni sa mo ya o swa fa le na fa manuena o fata va se man fangi fata va se man fangi mai o kilan ya sa la foto pele fitu ono valu lua ono ya e tol se la penra fo la solution fa o lulai ya leo fa manuena il se la ta live el fatau il supermarket ya ma se la ta live do ta vale le PP ya petrol station le se tato entry ya o le fa fa ngale o nanga la foi ya le tupe anga isa mo o Australia mai Tasmania ya o swa follow list la le entry le to ya sa la fole tupe ile numero fitu fa do fa o fa ya ma wa manu fo ile ba ta fa ile fata u se la tala ya ma va se la ta la u to no na sa o va so la nei ya ele top up sa fata fa lo ya o le numero le sa fanga la e viliele numero o val se la la foto pa po le o fata si tonu val tonu lima fata si o fata si tonu val tonu lima fata si ya sa la fola top up lima suta la fata mal falo loa ele numero fiti tonu lima ko tasi ono ya o mo foi la le vata se la tala fa fata back and say ya ma vata se la tala to ta vale le PP o le se tato entry ya o le se leni sa fa pena lafo ile aso mo o akuso ya ya la sto na ile ya por as farele le ya o le numero sa mo sa lafo ile le tupe o le fitu valu li maiva fitu valu li maiva fitu valu o jotina ya el swafa le sa lafo ina se leni ya ma e to se la fast food se le la fo ya o mo fo le vata se la ta la u to ta vale ya ma le vata se la ta la ya fa fata ya to wata to a se yo to ni ma sina ta vai ya man tua e fianga va ta to se ya ta una to su ta la ta pa fata mal fa lo ya pe limas fo ya fa pe te anga online ya te ta wa ona to su ta la ngai lunga la ta pa pe la fo ya pe la fo foi la seleni ya ta una to se la ni si la pe to se la au se ta lia ngai lunga ya le seleni la fo ile my cash at ti sa le sa mo ya na ya ba ale le ta se ya o ta to prize winners na to vai o se tengo le show ya la fa pe foi ona fa so tai ya ba fa ti no tu la masani ya ato no le si vai nga muli lava ta vai na na fi fa na to fo ngai nga wenga ta to scopo lo fa ti no never sen ya wale fa si no ta to poto science to lo o inai mata upo the science technology engineering mal maths ya o le wa mata ta to le stala ilunga ta to website www.scopa.nz ya so sesi la vai fia
le sitala i nei poloketi pena ia onga kulisi Samoa pele ai a te fia sosoani ia o le tātou website le nai pai ona e le sitala i o soafa umo i lātou o la wha mawina e a mata ma se lau tā lalau fuai ia o la wha pia fu on tau lau wina le aso e hana o vai le tātou poloketi mo le a onga i Samoa ia ona i vaenga na o le tāpukala me nei tae au a tawai Malo, whafte tele, ia, whafso te pela o sunga pe aini se vaenga fia mana mai le tino. ia o le tātou numero masani lava o lua tasi 5 tau whawha e whai ona whafso tai mai ai ia tawai o te reiloa o whaatino antou tā longa il malu lua le aisa le tae au po le meo na whaatali o tau si tau Ia, se kau mawhanga. Kua whakuku ka kāre o malai le maruru le wei. Ia, on wera pai o mtu le nei weekend, tal no whera sa fau. Tai lava, ia, se fo ia mani fo i whaival nei fo i aso le sunga leo pepe tuna tale lene, pula le tātu company Digicel. Ia ma leo nanga e nei fo i tae au. Toi 2 minuto lo tō tā leo le tūla iwa. Tātou le Spotify mai runga wala e le nei taimi o le tae au whamalo aweta vale malo le ona sai malo le foe malo le lava papale le pisi foe o le tae au ia lau te mawai atu te lai tia nei vaenga o le koloka mai nei taimi o le tae au te lompaua koe paua le vaenga le mumu mai around Mount Wellington on-ramp city bound State Highway 1 te paua na le vaenga te mawai atu le mumu mai o isi vaenga umana wala se ki pa lengi a kako ne vanga le tai au ya after vale o le tulanga na lo ilunga la wala nei time o le tai au ai o le famna tu masani lava al tara pokalame mo oi o le saunga le mo oi le fa foina le ta vale saunga le mo pasesio ta vale le pasesio le tono ta vale lo e fa foina ia ma saunga le mo ta vale fe oi so se va en la wala na o fe malanga inga le nei aso male nga tu fa unga fa yaso o loo I yo ao. Le Spotify mai lunga ole awala o nato whanalonga ClickX. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends if I'm the ClickX? By Australia, Fabia, New Zealand, Tupela for my mo aing. Upolo sa baki, manono apolima, isamo na It's simple with 4 easy steps. Sign off here, ClickX. Sign up now or log on. Select some of my own millicent. Inga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Sound alemo oil out tua. Talflava, talani mai au te roni. Sila, moni ni tai au. Sa whate etu si nā me mauro mo tō Christopher Luxon I lan whawhari tui au noa ma Siloina. E si tūlanga e whōringa mai o se whātou sina au noa ma le fuafoina. O le whaiaro se whāringa o ngona lau telepo le referendum I whātinongo whainga palo tō le MMP tā whaia tō e whit whilia. I lunga le rei tōle ni stok thread bila so rafi sa whāri aere tai o le Pātila National. O se whaaringo la ngona le MMP po le mixed member proportional, o se mea te tawana mawhau iai ma ua manaoi e vaai e tupu mai I le tausanga fō. Sa e tā wai lona maratu o se mea sao I le sia kia o whainga whawha vai a pe o se whaatinonga le mana o tangata New Zealand. O se whorwhoranga sa whate I eistui whai pule o pātia le whainga mano so whatasi le Actimali New Zealand First. A e o whaiona tui whai pule le na pātia le National, e lato kele I loina. Awanga ia tur for the fono le o le nafi o so fa pule election in the national e lo mfano la to falia. Pe sala tu loina I lo sauni fa ia le for flanga o le aing fatino. O toma te fa pule man minister Louis absent sai falia. O le panamia sa te to mana tu telenoanga I le to telo tanga tolo to tilo in swing le MMP. You silingia pe sa ye loa o le for in election ne manatu asa fa awana tali. O lo to mana tu election I telenoanga sa fa ia mai tu mano fa parota.
O le isi fai pula le national tama pūtaka, sa i tā ua, o le mesa whaari al pāri mea tātia tulawa i atia, ai o lana taura inga, ti tiro lea tau tua tangata o le tū maro Hamilton West. Simon Watts, ai whaalia o le tūlanga o Iesa Forestier na manino, e Luxon. Ai o le tai whono le whātou sina le national pa whai pula Simeon Brown, tai whaalia, e lo se whorfulanga alo ia, ai sa tanga no Luxon ia le tō, mo fwoi nai o na manatu, se mea le tele. O le Minister Farmer Snonga Paul Coatsmith, e ngafa matula whono whapem whaari ngona. E na tere i mautino ina peo se whorfulanga mai le pārmia i non whaari, e paule mea sa iai, o le Tadia Luxon, o le Fasili. O le Minister leo Mark Mitchell sa i tā o foi, e leo se mea e whitau i le whainga pālota o sauni o ti iai. A ina o tue Fasilingia, pe a whai o se mea tala no iai le iti no po inga, o na whitau iai le whainga pālota o le tau sanga nei. Mai e tue tau tino ai, e rei whaalongo e manatu whaali o le pārmia. Ai ora sui pārmia le ta iulu fo le pātia le aki le iti pā anga o le whainga mālo David Seymour, sa i taua. O rei tua ingo manatu whaalia, e reo se fisosoni iai le iani sila. Ai o tue eri na lava Luxon, lon tunga mau. Ai ora ta iulu mo le pātia le United Future Peter Dunn, e rei sun te tununga, o lava se ngā lao tangata lau tele mo se whaari ngolangona i le MMP. Mai e tā wai, e fōringa mai o lea tāpanga le pārmia, o sona le mau tonu lea i pātia o latu whapaanga le teminei, na i lo sona nau moni, e suia whātinonga o whainga pālota. O se lipu te fau whaasenga i nai tupe whaalu ia e ingo mafau fau i mātua fau to awhai whanau. O tau a vese vai te mi umi o tupe whaaruai i le silia mane 2 biliona tāla i te sanga. O a fianga whaare mafau fau po clinical distress, e au fiai manu o whaalongona i le mai ai o na whanau e pepe, birth trauma, po porenga o mafau fau po post-traumatic stress disorder po le PTSD, ma a fianga o whanono ngai masaneti na whailele postpartum depression, e a fiai ki sumari se 5% o whaitoa whai o tinan. Rei tai, o le whaatula ngana o tupe whaaru o si tia le whaate se mali tolu pina na tala, pe a tiro eisi mawhatianga o mafau fau. Vai ngai peo na iere whanono a tutuvale, ma le fta ia im whawhitau le moe. O le poti sa komisina le whaavaya le Tyndall Foundation, se whaavaya se ainga tuma oti ma tuskasia le official whiutala inga e whaamautui au kilani ale me kasini whaavao malo, ale social prism. E whao ngai whaamaumunga ma i whaamatalanga maua, e au fiai mai le matanga ruanga o soifua malo loi nani sila, le te whatu ora, ma le matanga ruanga o whaamaumunga ani sila le Stat New Zealand. Sa mawai e o tula vai afo tina ma matua fou e whai ala tu pepe tu sale ma le luas puru iwa afe o tina e tau sanga e o e le atu tu vale o mafo fou i teimi e mawai ma tanga ma tau sanga mua e mawai pepe. O tu mai tei puno puro kalame o fua e wha vai Ashley McCormick ta i ta oa. O le wha se ngana e tu maulava ma e whoriga mai e leo le a toa toanga lean. Ma e ta wai tu wau e wha tulangana o le atu tu vale o mafo fou tina fou e whai whanau e te recto. O re tamata ia eni maiava. Ta ia whaavaina le whaarabu tonga tūma oti mai maloli non-government organisation po NGO. A le whare na mana aki o te taipo kini i Grey Mouse, i le ruafe ma le ruasfulu o le soate i rufo i o tangata o lele ele po le tangata whanua. I le tautua a le te hokinga, mai, e whaatipaina le whaavai a le Tyndall Foundation, le ente o whaitaula ia, le langaloina o le ola manuia o ainga. Ta e whaari ai o whaalabru motonga den talo tele e masani ai o na moa o na apati ai ainga ai o le a tele ati se le ile investi lea i le fuina o le langlango i le amatanga o le olango le pepe ma le tina fou. Sa manao i le tamaitai Minister Whamalanga inga Erica Stanford e solo ia le te pula a whaare tau sanga le numero tangata whainga ruenga mai tu li fafo unalo le por kalame o ngaro whaavaitani Recognized Seasonal Employer po le RSE. Ai manino mai, sa le mawhai o na ave i ngar kapineta. Sa fōra sia le mana o ngā Stanford, i le fōra tanga le masiro o mawai, e tusam whaam talanga tisistia sa whaam tu ina le salulo ni vasto. O lo tār sanga inai, o le atu i titi ai tupe whaalu i ngā ruenga o pūlenga mōwhara ngā ruenga i laro le por kalamin. Ai si ti ai le tupe la whatu i ainga, a tangata whai ngā ruenga le Pasifika. La domainei sa fōra e Stanford, ni tuinga whapitoa le por kalamin o ngā ruenga whawai taimi. E pēna whaatanga e ave ai tangata whainga ruenga mai atu i whafo. E tālo sanga i visa o puipuinga i whainga whapolonga por exploitation protection visas. Ma wha o popo i le umi se whainga ruenga e tūmawai, le porkalame. Pe a whai ai le lei o na tausia i alatu tangata whainga ruenga.
Sa longa ia lona ofista le tori sila sa mafofouina le manaonga mo restoro ia te pula whaatausanga o le numero tangata SI wane ina toe whaatatia ese a o rumanai le forfulanga o swinga. O le whai unga i tono le tātanga sa misia mai ni noto le fortanga o whai loa ai e le pasia ma le taimi o talanoanga a le komiti. Sa tusi ai o whainga paanga le Pasifika i lalo le proklame sa whetiloi o lato wainga i le tātanga. Ai ele se pa anga sa fa ilo sa tunga lunga malosi e winga i le ave se ai. O le aula kapia le aunga maulunga tokoro i le tulangi o Waikato o fa le aunga ina pole disqualified. Mai le toe a wai le tamarsanga i le mai aia se talonga e piona tuo i ai. Le teia ina se tamata alo ilo nauru pole headbutt. O se isi tamata alo mani ta malo lo sa malamaloa ma le feita i tuo pou o le ring score. Ina wa fai ina le awa tokoroa i lalo sufa te usanga i le ta'alonga sa tani malo ai le stonai. O le tūlanga sa i sa to i nisi mai lava i se misa tele le whaona tupumain. Ma le sio mianga sa lava se wha matau mo le uta puari ala ula kapia le aonga le St. Peter's Cambridge e tua whatasi umai le malai. E muni mai le se wha sorongo wha lave ma whai tionga wha sanga i ula kapia te usanga atoa. I lau whali ma uta alo e mumusu e malanga i tokoroa te luai winga sa wai whalia. Ida so mai, o se tamata alo tokoroa sa tamo ina waili la whaere munimuni la lofali, ma ia teia lo na ulu se tasti o tamata alo St. Peter's. E pena whaari ai le whaia onga o laka pila lo sufa te usanga Tim Davidson. O le tamata alo tokoroa sa ia toe awa toina ia le tama St. Peter's, li wane mato ila utafo foringa o le istama. O whaare aonga ina ia onga maurunga Waikato ia le au mai le aonga i sauti o Waikato mani tamarasanga a e sa le i mose fiso tainga mani mosamana whaalia. O suiso upo le aonga le Tokoroa High School sa latu ke ena le whaalia i eso latu matu. O le tapu o langalongo ina le ofiso ta alonga Waikato e pena whaatupa ina le fona whaatono o le taulanga Waikato. O le ofisili o le ofiso marasui momo fo o Blacks Matthew Cooper o langalongo ina whai unga whaingatai whaia. O kupa e peona mua pisa o ai o winga i le whai o ni whai unga i tiki e se inga mio le tau prea au te whamalae sa e whaadia e leo ni tālonga le o Blacks, Silver Ferns, e po le Warriors, e pauna mea e te tau anō e malae mo le fia i tālonga. E tālonga mo whai loa le whai anga le o Blacks o le a whaangaina i le tālonga mo mua le malanga tā milo Afrika i saute whaavai esef tau whaonga whiwheu mō tūlanga i le au mo le tālonga whaitoria. O tamata alo uma mali to fasu fasa fi flia o la mo la mano e fina wai mo ni tulanga i le au mo talonga fa va malo talonga fa vela tolu o le tamasanga o le ima le tai au te menu sina e kikele polo amato le malanga ta milo lo Blacks le talonga ma le Stormers i Cape Town so ane me talonga e lua ma le Sharks i Durban ma le Bulls i Pretoria ai le fi flia au mo le talonga fa te mo ma le Springboks le solusu tolu au kuso. Whaari ai le whai aonga whaururu o le Blacks, Dave Rennie. E pikina i awa tā alo i nei tālonga, ai ua mai a lava. O na whaia ni nai suinga lai te whaavaya iniso mānoa. Mai o le a whaavaya e se whaatau tawanga mō tūlanga mō le tālonga whaitauria mō mua eisi tūlanga. E whaatā alo o mai tamate te tasi. O le pou i asi ale la waki. Ma le tamata mō le numero sefuri a Josh Chackamp. Ua whaata oto e maua lau lai tālonga mō mua ma le peuli mai le no fōre o whale leo. Yeah, Ollie Norris, Fabian Holland, Simon Parker, Ethan Blackadder, Kylie Preston, Belton Barrett, Maria Coyone. O la tau whaita ala uma i la tu ta'alonga mua mo le All Blacks o le tau singadai. O na Ari Savea, e ro a wai atu i le vanga mo na maranga Tamilo, Cody Taylor o whaamanuria, o Sa'u Patrick Duplot o whiwhia neo le kapteni mo le ta'alonga i le aso a taiao. O Willie Ricanto o whorofalaino se whaiaonga whaururo o laka pio o peleke fitu, mai o la langolango yaini ngua longolonga momoa i le laka pi. Ricanto o si tialon tunanga i lunga. O vea ai ma whaiaonga langolango i a Thomas Tama, le sa whorofalaino lon stepu ese mai to finga i a uni. O le kapteni momoa o peleke fitu Scott Curry, o le a vea ma whaiaonga langolango ai o le lusi fōweti momoa le All Blacks ma le tamata alo momoa fo i le laka pi fitu li a mesem, Fio se fai aonga mole le leo le ta alo te iauria. Le ta alunga no limpeka le roa fema le lufu valu. O le fio le lusu fau e ti mumore All Blacks tu blazes goris file numero se fulma le lua. Ia, numero se mo le lua le ne tua le o Wellingtone. Mo le ta alunga mau kilani le vaso ne le ta amarasanga le MPC ni sila. Wa fake i ali to tele a fiani ma le fai aonga le All Blacks te moreni. O ke refio stam ta alo lusi mata ina tele. Wa kilo e staba bido sili atu le ona le laki. Na ule au fia le tō whasu wha renye malanga ta amilo ai Afrika sauke.
Sa whalia e reni lau whaili poti Afrika e sau te tala e masona I te se a whitwhinga. A e au lava na yese mafuanga o whiwhia I le tulanga, I le nene tuam, a e nate lei lope a sa, a e sei mate tuina. O se whiwhilinga sa whate I ona I loa I le surulu ne vai asa o whiwhilia le awa Wellingtone, le sa whato I le luina e Hawke's Bay, le masfurua tosi tolu le aso momoa, mo le tālunga le maukilani le aso a tai, au tālana ni aso. Ia I te whapatai tangta uma, ma ia manuia, te whai unga le aso. A e fia I lope ono lo fia lo fale I lo lunga. Si akilo fanua I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi. Si akilo toa tusi pele ono a fia ngō fielo mau tai lo lunga. Talanoa I lo ainga I me whai pe ama mawhati munga. Wha ama mama tewo tua maota. Tātou te le pōlea le tau. Ai mawhai una tātou sa uni mo fisuia I ngō winga le tau. O lau saonga le mu I taimi o lo longa mamafa. O lo o yo lava lima. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Oso. Son, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. Na we amu uso. Vai. O le Enterprise Motor Group man ka. Wa uso ia kaya wangi. Le yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o aku rea fia wa show lau ka mai lunga lau wala. Pa wa umma koe ngā ka vale. Piki apu SUV, van. So koe ngā ka vale ha. O fe foi cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vili le over se lau lima o dua kodwha. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau vale. O mana o mie o e pose isia lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au pue pei o le vaita mai no whanau po anga luenga. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iaila na lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, ima ta upu tau whi malanga inga. E awhia ima ta upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. O fia tu whātasiona no ngā tope uma. Ai asa tupa se whaipaiponga. Pili laiti po o so whale motu. O le Trust Finance Mortgages e le ese tutonia lato workers. Mana au noa le onua o, whalua lua, o lua tasi. Betanga iane I le trustfinanceMortgages.com. E iaia inga whapitoa. Trust Finance and Mortgages, finance solutions you can trust. Talo falava o au lapi marina, mau belo li tio. I le Radio Samoa tasi lima iwa tolu amo. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Manatua linga Fusi and Sons malana au nanga o le a whaamama avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni lua fitu lima tolu o fitu. Fiti ala whawhine moli lua, o le autu leo le upo poto na ngai tae au whaita wina, mai le tusi o whata oto, lo na mta abue fitu. Lo watali ia e tausia upu, ma e te ua polo inga ia te oi. Ia e tausia polo inga e te olai, ma autu la fono e pei o lo tamata mai mata. Ia e fusia I lo tamata mai lima, ia e tusia le papa o lo loto. Ia e whai atu le poto o oe o lo utua whawhine, ma ia e ta ua lea ta mai, o lo ainga lea. Ina ia leo ia te oe ai le whawhine ese, o le whawhine ese na te wha ole ia na upu. A wā le wha malama o lo whale, na o wawa ai atuai I le mea wha mata upenga.
Ona ova ai atu ai lea i e whaingofie, na ouloa, wai tau le lea le tasitama, wa le aisona mawhau. Na ui ane o ia le ala, e la tane e le fitaula inga ala, e no fwai whawhine. Na ia aluane i le ala i rona fale, i le sengsengi, i le afiafi, i le tūlua pō, i le pō liuli, whau te fwoi. Na whetau ia e mai i le whawhine ua ofu le ofu le whawhine talitane. Wa ia te ia fwoi le loto pe pelo. Wa leo leo a o ia, ma le vaongata, wa le nofa tū mauna vae i lona fale. Sei tu aso, wai fafo. Sei tu aso, wai malai. Na te lamalama fwoi e latane i whetaula inga ala o malama. Na ia po e te fwoi a te ia masongi a te ia ua mata whale maa, ma ua whapeatu i a te ia, wa ia te au tau langa whawhetai. O le aso nei, wa ua watu ai mea na o tau toai. O le mea lea na o sa wai, e whawhetai ia i a te oe, e sa ili lava i a te oe, wa o maua fwoi oe. Wa whafola lo moenga i i afu, o le i e pule pule mai ai kupito, wa o luina lo moenga i le muro, ma a aloe, marikina momi. Sawia, ina tafa mari lie le lofa, se iau o le tae au, ia tafi e fia lava le whalafani. A wā ele i lau tane lona fale, walu o i le malanga mamau. Walu mai i le tangatupe, e sau o i lona ainga e le masina e whato awa aia. Na ia whaase se ia te ia le tele o ana tongfiti. Na ia tō sina o ia i ona lau ngutu wha ole ole. Wa muni lo o ia ia te ia, e pei o le povi walu afasia, e pei o le vale walu i le awa inga o noanga. Se ia ati le ui lo nate, e pei ona wha vave atu le manu i le mailei, na te leiloa, wa sau nia lea, e mate ai o ia. O le nei le whanawe, ia utou whaalongo mai i antea. Ia wai mai o tau talinga i upu alo ngutu. Aua ne iafe lo loto i ona ala. Aua ne esese atu i ona mangala. Awa to tele wala fatuina e ia ua marunua. O e marolosi lava o ilanto uma e ua fasiotia e ia. O lona fale o le ala i se hori lea e alu i fuai i ana o le oti. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia o nanga tala whea ngai i ni tau ngofia tele. E fsosoni atu ai a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mori whatasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga. To ia whaapō lingalinga, to ngia si ulavea, pesusu mai i le luas fulvalu Canning Crescent i Mangele. Yesu, I love you,
Amo Radio Samoa. Oso. Son, fe o kausinga yau makari ilamanga yau lau kavalifo. Aboi amu uso. Bag. On Enterprise Motor Group man ka. Wa uso yait kaya wangi. Lei yang whakamoe lau whaingadwinga. Ai o aku rea fi wa show lau ka mai lunga lau ala. Pa wa koe ngā ka vale. Piki apu SUV, van. So koe ngā ka vale ha. O fet for cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o rua korfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau ta vale. Le tamaitai o Agnes Stowers mua o le atau tua mo oi. O valu se lau fitu i vaiva o le tali o lo faa moe. Le Friendly Loans mo nono ngā tupe, Tuatusi, Lo Fitu D, Waiparera Avenue, Henderson.
Sunga o whenga whakau e lo kawa le pō maunga Max Ila. Se inga uka amilo e au kilangi. Mo koe foi mai lava i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta avale ma pa utau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti Mag Wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Out Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards maisi. Wala lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Mana tō manu ia le tai au le lofo le tua. Nei mātua sa pisi le tai au. Moli ta maiti le a onga. E a mo se taimi se i relax le titi mama kua i whaavevela lo fo i markoko sa moa la tau. Whai se puti o le tai au. La mawhau le lei. O le a Chicago lunch mana i o le nei fo i asa wharai le. Le la whawhewhia oe le tia maa. Bala ua lofa. Tate moe ala e iloi mata o ai. Na whaia i au mea ua o ona. Pesiwi whale ma whau whanga e a o taola. Samoa e o uatunu pene tatu. Wha amalo losi pea i reo
Le so fatunga tuai le tia maa wa fo ile fa no fo file mu lau tampu ai malau fa fonga ngara nei tai mala tai wa ma so nei matua sa pisile tai au malulu o nei as for really ia ole aso muri fo ia onga nei fa na o nei fo ifa yaso malo on sai malo titi fa tama te penai nei fa nau wa ina ia le a te penai no nei fa nau le tai au ia wa ele le watu o sio walo foi o le fale onga ia lai lavata pena o fu mafan fana ia mana ia lanto me ai o la lava le teme mena mi el tama mal taine me ai atanga tu ato lai lavata pena le matua le se me po le tamaiti o ia ai o le teme o me ai tamaiti o le teme o la onga faile lanto lunch po lanto morning tea ia ka ngo kama mal taine le se me ai ya la ai mai skami o so ke de ran fale ton ya ol manga nai le mapoile fa tau longo ya ma tu ala lo al malo le tai nei matu on sai te pena te mai le tai ya umanga muri ka mai ki o kere fo lo kai mi ya lo facing out exercise ya ma fa yo fika fenga ka ke ma fo ya so te tasi no ta inga ya ma le tu ala lo tar po kala me on sai ya te pena le nei te mai le tai ia ma piki tamai tile a onga, tasile mai ngolo fai mfa manatu pe a matanga rwenga rau leo. Ia vaveo na o tātou o piki tamai ti mai o lea onga, te loro fai manatu o leo a o le i 15 minute le i kua onga ka maiki o le wakaunga e whakatikari o ka paka. Ia a tuai foi tātou o piki tamai ti tauna vili o le ofisa, fai wha mone o le tuai atu 5, minguke, 10, a fai kula. Ia ona whawhasenga i whone o le ofisa, tau ona marupui lei. Ia masaunga le mona i whanau, atile i o atu pia whapea ua, whaisi tuai o lau malanga i o pika maiki, o nei vanga tā ua i mo tātou. Whamanatu pia i le tai au, ma le tai au tārapo kalame. E le vanga le ana o vavai atu, ua whenangalo le Palemio New Zealand. Tusinave mauru mato tua Christopher Luxon. Toi marumalo mai ele national e le whainga palo ta lelo manei lea so fitu o November. O le ia toi tiltilo i se whai le whainga o se referendum. Toi tiltilo ai le system le whaonga ina mo whainga palo ta New Zealand. O le system o lo whaonga ina e whainga palo ta New Zealand o le MMP. Ia leo lo whaonga ina pe o na masani e tātou. I lalo la system le lo whaonga ina whainga palo ta leo ua umatu nei. E a fo e lua palo ta whai. O le palo ta mo le whai pule lo tumalo ma le palo ta i le pati. Which e se mai nei lo whainga palo ta na sa wai New Zealand. O le first past the post. No winga na le whai pule tu lai mai lo nei tumalo. E a fo e palota i ona tu malo a malo mala al fai pure lona tu malo al fai pure na e mawolo no fo tono al parlemene ona suile le mixed member proportional e a pole MP le fa ngai na le temine nei e a o maua nei le avano wa ola wa utilitilo malo mai le e fai pure lona tu malo o le finangalo na lona tu malo ai le na al pawala na al fai pure le la aru tono al parlemene e malo mai si fai pule ina ua ausia le over ma 5% of the threshold ia pole fai taua fai o party votes le sa o te lo fai pule tono o parlemene so taula lanto o list MP ai le on fai pule na man malo mai tono lanto tu malo o la titi lo atu finangalo le fionga al parmia a tu la mai le tu malo ma le national fai nga palota de la alomanai o la tue tiltilo ma vai se sa lingo finangalo umo tangata New Zealand pe fa pea le sistema lo fangaina MMP ia pe to fo ile mena masen mai even though o lo te fa lo ngatu ele o pong sa ini sio fai pule le national por me ai o finangalo se finangalo ai o tupua e le fionga le parmia ia o vaenga na le ai o la to tiltilo atili la wai a fa pe le la to e va ai le vaenga le pe mana wai o tililo ya o ia ai la o tiltilo pe e mana ya o ia o filfili mai le tu malo o suina e tono le tu malo ia wa o tangata ie malo mai i lalo list MP e tu sa wa le lifa i le tele o finangalo istangata
e ala e lato party votes. Le wa sao mai e wha uma to te leia members of lato party foi lele. Even the minor parties. O le ai e ia minor parties o le tele lato list MP lo iai. MPs lo iai. E ala ti tila so le whina ngano na le whionga le parimio New Zealand. E le mauti no po se vaenga e on tupu. Ia langa le e fōringa mai e le ngata ina ngungumia isi o whaipule o le parliament. Ia ma isi fo minister. Ia whapena fo le coalition government e le New Zealand First Mal Act. Ia la fo ele o ia wamatua fo i o lo ino whatasi a whainga malo ia so whatasi. Ia kaunga mali umapa ki foko am whainga wha ki kilo i sisi vaenga e tau ona whatula whona i nei tonu. So whainga malo, ia ka ilo iai, vai whaila pa le stara wha mon mon whetato whainga palo jala sfito November se me taua tele na. Ia ona whaila o kako palo ka pea o la sfiko November nei tau sanga wha mon wha whiwhianga ma old band o nei dai hao. Iva ai awele alofa watawaso ile masiasi wa omleti ufa amatala oa talule alofa ua to atoa bele making a loita isa ufa asoa ipele
Peselo jalo fatwa ya te oe mana fatai e lo mafuta mai mana fatai semai tara pakalama nei tai au faua le fa mata fi fo ile manu o tai au Radio Samoa fatara fa toa pulenga le tui Samoa Manhattan Samoa Malis malo lava ngal lue malo tua to know pa angal tara pakalama ya America fa pena foi Australia so staff for nei kilope ma New Zealand nei Samoa foi tara mafuta nei tai au ala fatwa te pesele
Samola jono pele maila yelo awa jono lima tawo fatu fa ne fo itaya ma ne va yaso sunga ya yuni utu baila fa fonga mai ne ya fo lo fatu ma ri lava ne yaso ma ne fo ile fa unga le va yaso ya o se fam talanga wa pa baila fa fonga ne taya ma ne va yaso ato ma ro ve fa le finangalo ai ma ri lava ne yaso ma ne fo ile nga tu ma fa unga le va yaso fa te tele lava lo tala ma lo tapo inga ya fa manatu ya te o ma matato uma ele ma vai le lofa tau muna mule le tua le oina lo tu se fuma mahata manosi a o fa wo pera tata folonga o le lua fe lua se fulu mane ono moni tele lava ne aso God bless to fa se komi When I think of how you've kept me and cared for me each day, you have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown through it all. I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything I am thankful. When I think of how you've kept me and cared for me each day, you have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown through it all. I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything I am thankful. There's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything I am thankful. Le ai se aso na mutailo famaoni. Le ai se aso na mutailo angalelei. Le ai se aso na mutailo alafatu noa. Yesu imeauma o te whaafetai. Le ai se aso na mutailo famaoni. Le ai se aso na mutailo angalelei. Le ai se aso na mutailo alafatu noa. Yesu imeauma o te whaafetai. Yesu imeauma o te whaafetai. Yesu imeauma o te whaafetai. Talflava talani mai au te roni. Sila, moni ni tai au. Sa whate e tu sina me mauro mo te Christopher Luxon i alan whawhari tu iau noa ma siroina.
E se tūlanga e fōringa mai o se whātou sina e unoma le fuafoina. O le whaia lo se whāringa o ngona lau tele po le referendum i whātinonga o whainga palo to le MMP pēr whaia to e whitwhilia. I runga le tole ni stok Fred Beale so rafi sa whāri ai tai o le Party le National. O se whāringa o ngona le MMP po le mixed member proportional o se mea de tau na mawhau iai o manaoi e vai tupu mai i le tau sanga fō. Sa i tā wai lona maratu o se mea sao i le sia ki o whainga whāwha vai a pe o se whātinonga le mana o tangata New Zealand. O se whorwhoranga sa whāte i eistui whai pulo pātia le whainga mano so whātasi le Actimali New Zealand First. A e o whai ona sui whai pulo le na pātia le National e lato kele i loina. Awanga ia tu whare whono le au le nanafi o so whai pulo Luxon le National e lo mwhana lato whalia. Pe sa lato i loina i lona sauni e whaia le whorwhoranga o le aenga whatino. O te mai fai pule mani minsta Louise Upson sai falia. O le panemia sa te tō mana tu tele noanga. I le tō telo tangata o tō tilo in swinga le MMP. Ino silingia pe sa ye loa o le afolfoina Luxon ne manatu a sa wha awawana tali. O lo tō mana tu e Luxon i tele noanga sa whaia mai tū mano wha parota. O le isi fai pule le National tama pōtaka sa i tā uam. O le mesa wha lia le panemia tā tia tulawa ia tia. Ai o lana taura inga tiro le tau tua tangata le tūmaro Hamilton e West. Simon Watts ai whalia o le tūlanga o Iesa Forestier na manino e Luxon. Ai o le tai whoron whātou sina le National pa whaipule Simeon Brown. Tai whalia e lo se whorwhoranga alo ia e sa talano Luxon i le tō mo fwoi nai o na manatu se mea le tele. O le Minister of Farmers Nonga Paul Coatsmith e ngafa matula whono whapem wharinga langona. E na tere i mautinoina peo se whorwhoranga mai le pārmia i non whali e paule mea sai ai o le Talia Luxon o le Fasili. O le Minister leo Mark Mitchell sai tā o foi. E leo se mea whitau i le whainga pālota o sauni ati iai. A ina o tue Fasilingia. Pe a whai o se mea tala no iai le kino po inga. O na whitau iai le whainga pālota o le tausanga nei. Mai e tue tau tino ai e le whaalongo e manatu whaali o le pārmia. Ai ora sui pārmia le tai ulfo o le pātia le Act le ki whaanga o le whainga malo David Seymour sai taua. O rei tua ingo manatu whaalia e le se fisosoni ai le iani sila. Ai o tue eri na lava Luxon lon tunga mau. Ai ora tai ulumo mo le pātia le United Future Peter Dunn. E le eson te tununga o lava se ngā lao tangata lau tele mo se wharinga langona i le MMP. Mai e tāwai e fōringa mai o lea tāpanga le pārmia, o sona lea mau tonu lea i pātia lo latu whapaanga le taminei, nei lo sona nau moni, e suia whātinonga o whainga pālota. O se li puti whau whaasenga i nai tupe whaalu ia e ingo mafau whau i mātua whau to a whai whanau, o tau a vese vai te mi umi o tupe whaaruai i le silia mare 2 biliona tāla te sanga. O a fianga whaare mafau whau po clinical distress, e au fiai manu o whalongona i le mai ai ona whanau e pepe, birth trauma, po porengo mawhawhau po post-traumatic stress disorder po le PTSD, ma a fiango whanau ngai masaneti na whailele postpartum depression, e a fiai sumari se 45% o whaitoa whai o tinan. Rei tai, o le whaatula ngana o tupe whaaru o si tia le whaate si mare tolu pina ona tala, pe a tiro eisi mawhianga o mawhawhau. Vai ngai peona ia le whanau noa atu tuwale, ma le stea ia e mwhawhitau le moe. O le poti sa komisina le whaavaya le Tyndall Foundation, se whaavaya se ainga tuma oti ma tuskasia le official whautala inga e whaamautui au kilani, ale mekasini whaavao malo, ale social prism. E whao ngai whaamaumunga ma i whaamatalanga maua, e au fiai mai le matanga ruenga o soifua malo loi nani sila, le te whatu ora, ma le matanga ruenga o whaamaumunga ani sila le stat New Zealand. Sa mawai e o tulava i afo tina mamatu o fau e whaia la tu pepe tu sale ma le luas puru iwa afe o tina i tau sanga e o i le atu tuvale o mafo fau i teimi e mawai ma tanga ma tau sanga mua e mawai pepe. O tuma tei puno puro kalame o fua i al whaavai Ashley McCormick ta i ta oa. O le whaaf se ngana e tu maulava ma e fōringa mai e leo le a toa toanga lea. Ma i ta wai tu wau ar whaatulangana o le atu tuvale o mafo fau tina fau e whaifana e te reakto. O le tamata ia eni mai ava. Ta ia whaavaina le whaarabu tonga tuma oti mai malole non-government organisation po NGO. A le whare na manaaki o te tai po tini i Grey Mouth. I le ruafe ma le rusfuru o le soate i urufo i o tangata o lele ele po le tangata whanua. I le tautua a le te hokinga mai. E whaatupaina le whaavai a le Tyndall Foundation. Le te o whaitaula ia le langaloina o le ola manuia o ainga.
Sa ia whaari ai, o whaalabu motonga te talo tele, e masani ai, ona mua, ona apati iei ainga, ai ole a tele ati sele le ile investi lea, ile o fuina o le langlango, ile a matanga o le langa le pepe, ma le tina fau. Sa manao ile te mai tai mini staff malanga inga Erica Stanford, e solo ia le te pula a whaare tau sanga le numero tangata whainga ruenga mai tuli fafo, unalo le por kala meonga rung whawai taimi, recognized seasonal employer, por RSE. Ai manino mai, sa le mawhai o na ave io e ngar kapeneta. Sa fora sia le manaonga Stanford, i le fora tanga le masiro mawai, e tusam whaam talanga tisistia sa whaam tu ina le solulu ne vasto. O lo tau sanga inai, o le atu i kiti ai tupe whaaru ngā ruenga o pūlenga mōwhar whainga ruenga i laro le por kalamin. Ai si ki ai le tupe la whatu i ainga, a tangata whainga ruenga le Pasifika. La domainei sa fora e Stanford, ni suinga whapitoa le por kalamin o ngā ruenga whawai taimi. E pēona whaatanga e ave ai tangata whainga ruenga mai atu i whafo. E talo sanga i visa o puipuinga i whainga whapolonga por exploitation protection visas. Ma whao popo i le umi sa whainga ruenga e tūmawai, le por kalamin. Pe a whai ai le lei o na tausia i alatu tangata whainga ruenga. Sa longa i alona ofista i le lei tori siwa, sa mawhawhawina le manaonga mora soro i al te pula a wha tausanga, o le numero tangata SI wane, ina tue whatatia ese, pa o rumanai, le forflanga o swinga. O le whai unga i tono le tārsanga sa misia mai minuto o le fortanga, o whai loa i le pāsia ma le teimi o talanoanga, a le komiti. Sa tūsi ai o whainga pāanga i le Pasifika i lalo le porklame sa whetiloi o lato wainga i le tārsanga. Ai e le se pāanga sa whai loa sa tungalunga malosi, e winga i le ave se ai. O le aura kapia le aunga maurunga tokoroa i le itulangi o Waikato o whaale aunga ina po le disqualified. Mai le toe a wai le tamarsanga i le mai ai o se talonga e peona tō i ai. Le teia ina se tamata alo ilo nauru po le headbutt. O se isi tamata alo mani ta malo lo sa malomaloa ma le feita. I tua pou o le ling score. Ina ua whai ina le awa tōkoroa i lalo sufa teu sanga i le talonga sa tani malo ai le stonai. O le tūlanga sa i sa to i nisi mai lava i se misa tele whaona tupumain. Ma le sio mianga sa lava se wha matau ma leo tā puai ala ula kapia le aonga le St. Peter's Cambridge, e tua whatasi umai le malai. E muni mai le se whasoronga o whaare lave ma whai tionga whastanga e ula kapito sanga atoa. I lau whali ma au tā alo e mumusu e malanga i tokoroa, to luai winga sa wai whalia. I le sonai, o se tamata alo e tokoroa sa tamo ina waili la whaile muni le lau whali, ma ia teia alo na ulu se tasi o tamata alo le St. Peter's. E pēna whaari ai le whai a onga o laka pila alo stufa teu sanga Tim Davidson. O le tamata alo tokoroa sa ia toe awa toina ia le tama St. Peter's, i li wane mato i le au tafo foringa o le istama. O whaale aonga ina ia onga maurunga Waikato ia le au mai le aonga i sauti o Waikato mani tamarsanga, a e sa le i mau se whiso tainga, mani mo se manat whaalia. O le suiso upo le aonga le tokoroa, high school, sa latu ke ena le whaalia i eso latu matu. O le tapu o langalongo ina le ofiso ta alonga Waikato, e pēna whātupa ina le whona whātono o le tāwlanga Waikato. O le ofisili o le ofisa ma le sui momo fo o Blacks Matthew Cooper, o langalongo ina whai unga whaingatai whaia. O Cooper e pēna mua pisa o ai o winga i le whai o ni whai unga e tiki e se inga mio le tāo prea, au ta whamalae, sa e whaadi ai, e leo ni ta alonga le o Blacks, Silver Ferns, e po le Warriors, e pauna mea, e te tau anō e malae, mo le fia i ta alonga. E tālonga mo whai loa e whai anga o Blacks, o le a whaonga ina i le tālonga mo mua malanga tā milo Afrika i sau ke whaava esef, tau whaonga whiwheu mō tūlanga i le au mō le tālonga whaitoria. O tamata alo uma ma le tō whasu whasa whiwhia, o le a mau le a mano e whina wai mō ni tūlanga i le au, mō tālonga whaava malo i tālonga whaavivela e tolu, o le tāmasanga. O le lima le tai au te menu sila, e kiki ele polo amata o le malanga ta amilo le Blacks i le tālonga ma le Stormers i Cape Town, so anei meis tālonga e lua ma le Sharks i Durban, ma le Bulls i Pretoria. Ai le whiwhia au mo le tālonga whaiteu le mua ma le Springboks, le solusu tolu au kuso. Whaari ai le whai au whaururu o le Blacks, Dave Rennie, e pikina i awa tā alo i nei tālonga, ai ua mai a lava, o na whaia ni nai swinga lai te whaavaya iniso ma noa. Mai o le a whaavaya e se whaatau tawanga mo tūlanga mo le tālonga whaiteu le mua isi tūlanga, e whaatā alo o mai tamate te tasi. O le pou ia sia le lawaki, ma le tamata mo le numero sefuri a Josh Chackamp, o te whaata oto e maua lau wai tālonga mo mo le peuli mai le no fōre o whale leo.
Ja, Ollie Norris, Fabian Holland, Simon Parker, Ethan Blackadder, Kylie Preston, Belton Barrett, Marie Coyone. O la tau whai ta ala uma, la tu ta alonga mua mo le All Blacks, so le tau singadang. Ono Ari Savea, e ro a waiatu le vanga mo na maranga Tamilo, Cody Taylor lo whaamanuria, o Sa'u Patrick Duplot, o whiwhia neo le kapteni mo le talonga, le aso a taeao. O Willie Ricanto, o Forfalaino, se whaiaonga whaurulo, rau laka pi o le peleke fitu, mai o la langolango yaini ngua longoronga momoa i le laka pi. Ricanto, o si tialon tunanga ilunga. O vea ai ma whaiaonga langolango ia Thomas Tama, le asa Forfalaino lon step ese mai to finga ia yuni. O le kapteni mo le o peleke fitu Scott Curry, o le avea ma whaiaonga langolango ai o le loose forward mo le All Blacks, ma le tamata alo mo fo i le laka pi fitu lia mesem, Fio se whaiaonga mo le leo le ta alo te iauia, le ta alunga no limpeka le roa whema le lufu valu. O le whiwhileo le loose forward mo le All Blacks Duplessis Gorias file no mera se fulma le lua, no mera se mo le lua le leine tua le o Wellingtone. Mo le ta alonga mau kilani le vasone le ta amarasanga le MPC ni sila. Wa whake i ari to tele a fiai ma le whaiaonga le All Blacks Taberani. O ke rewhio stam ta alo lusi mata ina tele. Wa kilo e staba bido sili atu le ona le laki. Na ule au fia le to fasu fa renye malanga ta amilo ai Afrika Sauke. Sa fa lia renye lau whaili poti Afrika Sauke. Sa le emasona ite se a fitlinga. A e alava na yese mafuanga o fifia i le tulanga. I le nene tuam. A e na te le lope a sa. A e se i mate tuina. O se fitlinga sa fa te i ona iloa i le sululu ne vai asa o fitlia le au Wellingtone. Le sa fato i le Rina Hawks Bay, li masfulu to se tonu le vaso momoa, mo le talonga le maukilani le aso a tae. O talana ni aso. Ia i te whaabata i tangta uma, ma ia manuia,